Zaangfahnak tein inn leng lei ṭhu dir rihmi hna kan um si ahcun innchung lei ah lut ko hna usih law. Nazi pasarih ah caan thawk ding tiah kan ti ko na tein atu hi pasarih ca tling rih ruam lo, paruk le 40 lawng a si rih. Sinatein tuan ah van thawk ko hna usih law a van a van chuak ding hna an um a si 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 ah khan cun hong kan tlak phuat te ko hna seh law caan chungah kan lut ko hna lai. Nihin chun chun nitlak kan cawnnak ah Bawipa nih lam an kan hruai. Khuaruahhar taktak in a bia nih an kan thawt, a cim hrimhrim kan cim lo. Bawipa nih an kan umpi. Pumpak cio kan nunnak ah Pathian bia siamah nu hmangin kan theih lawng si loin Bawipa Thiang Thlarau hrimhrim nih kan nunnak ah luatnak nganpi an kan serpiak cio caah kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Tuzan caan ah rak chuak khomi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Atu hi a hmai cemtlang hi tonak a lawng hi ka hi le zeiti lei in thla kan van i siam ah a ṭhat hnga? An hu cem i a ṭhumi a hmai cem ah zaangfahnak te nan rak ra kho lo. Si an hu cem i ummi panga kha Lily pa Lily pa le a nau le pawl kha a poi lo. Um namah kha hika hin si oh van rau lam hmai ah hin si hi kan hi hmai cem ah hin van rau hi oh si amah pathum amah pathum lawng sila adang cu vai se se tu hi nu bawipa se tuan vo ka pek a ho dek na duh ahcun van au rih ko hna pahnih hrawng si hi lawng rih ko hi eh si ah ka hmailei ah hin Nu bawipa lo ngai ngai cun hika hin kan nih pawl hi ti hi kan ram si lo ko hi. Nu bawipa nih a ti khawh hna lo cun hika hin kan sia ci pa thu ri ko hi. Ngakchia. Kha hmai ah eh siseh sine seh ah kha mane mane siam ko hna usih an hui a van ra deuh mi kha a hmai lei tonak hawl hna khan van i har sur ah cun te eh sene seh lo Bawipa ṭha taktak a si. Bia an khat tein hi hmun ah an kan pumtu kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzan hi nan i ngaih cio la tiah zumhnak ka ngei. Keimah zong kai ngaih taktak a si. Pathian bia hi kan ngai deuhdeuh, a thlum deuhdeuh. Khuaruahhar simi cu zeidang bianuam khi kan van sai deuhdeuh le a donghnak cun mi an kan simh cu kan huam lo. Sina belte Pathian bia cu matakhan a si ve lo. Pathian bia cu kan ngai deuhdeuh, a thlum deuhdeuh, a kan thawt deuhdeuh. Hallelujah. A thaw deuhdeuh, a ngol kan siang lo deuhdeuh, khuaruahhar a si. Tuzan caan zongah hin Bawipa nih a fanu hmang in Pathian bia an kan thlahpiak ṭhan lai. Khuaruahhar in kan nunnak ah kan herh ciomi Bawipa nih a bia kha pumpak cio kan nunnak ah kan thlah rih ko seh ti hi kan thlacamnak a si. Bawipa nih kan lakah khuaruahhar rian a ṭuan la ti zong zumhnak kan nei. Cu lawng si loin thangṭhatnak in Bawipa kan thangṭhat ṭhan hna lai. Tuzan cu hi Bethel Khrihfa biakinn Khrihfabu nan biakinn ka duh tuknak cu hi nan hika hi si hi ah duh paoh in a zalong taktak si. A hmai lei a van i hlok kho lo pawl zong a khika hrawnghrang zong hin a hmai khi vai ahcun kau ngai le van i chawh van i leknak ah a ṭha taktak a si. Duhnak le bang ahcun hi inn hna hi van hel tu a si la ṭha ngai hnga tiin ka ruat. Ka va khi va khan van hel u law. Cu cu he ti bak ah hin vai ah kan siamah nu hi van zoh ko la a pum rua hi a mak bak cu. CCADK WD kan training ah khan a pawng ah ka dir le zeitik ah thla phung a van ka ti te la ka ti la kai hrawn lengmang siamah nunu te he khan a pawng ah cun kan dir cu a donghnak ah cun CMC ah khan an biakinn a thlal ong a kam bak ah siamah nunu te he ti bak an ai bet ve a pawng han ka vai bet ve cu lo cun hi ti bak i a van ti cang ah khan cun a kan huai ti la la kan thluk dih ko cang lai te tiah ka ti le. Tuzan cu mah bak nih kan an kan vei la le an kan hmaisat la le kan i hu kan chung i um rau ṭhalo kha kan huai viar na la kan chuah viar na la. Hallelujah. Khuaruah thangnak ah tuzan caan cu caan kan hmannak ah Bawipa nih thluachuahnak kan nunnak ah pumpak cio kan herhmi luatnak kan pe ko seh ti kha hika hin cu Bawipa khuaruahhar thil lian ngan cu thlacamnak he rak hngak cio ko hna usih. Tuzan kan caan hi zahan zan bantuk khan a si ko la, zeidang caan kan van chapmi a um lo. Bible thiang ka van rel lai i cathiang ka rel dih khawh in kan zaten pum apnak kha kan nei rih ko hna lai. Pum apnak kan nei hna lai i a sau cem a donghnak amen ah khan kan i hrawm te hna lai. Cu ti khawh cun thangṭhatnak ah kan lut hna lai. Thangṭhatnak khawh in thawngthanhnak kha Khrihfabu lei in siseh, hika la hin a thinlung ummi tette khannak le thawngthanhnak ah khan kan rak lut te lai. Cu dih khawh cun chawkholhnak kan nei rih lai i chawkholh lio ah khan hika hin Pi Ṭhabiak Sui nih Pathian thangṭhatnak hla an kan sak piak te lai. Kan chaw caah kan pastor Reverend Emmanuel Cinzah nih Bawipa kut ah an kan chanh piak te lai i cuticun thawngṭha chungah kan lut te lai. Thawngṭha a kan chimtu nih a dongh tiang amah nih a ṭha a rem a ti ningin caan an kan hruainak caan a si te lai. Asine si hika hin worship kha prayer and worship team pawl kha zaangfahnak ten cunglei ah hmunhma rak la u. Cucun hika hin cathiang ka Tuchun cu kan rawl cu a ropui ko, a mak ko, a thaw taktak a si. Bethel ah hin rawl hi ka ei lengmang ko nain tuchun tluk kha a ṭam pah cu si la lo. A thawt kha ka ei rih bak lo. Nan voksa zong a hmui ko, nan arsa zong kha vei ah Van Nawl pa nih a chim lengmang le zingkan an teh lengmang, an teh lengmang, an teh lengmang le atu kha a lawi lawipi ding zong kha tu kha a ngamh mi kan tam len. E tuzan cu coka kha biatak tein nan ven hau men la. Cuticun tuzan kha lawipi ding in ti cucu ei he lawipi ding kan i tim ko. Bawipa nih thluachuah an pek ko hna nan ti rawl zong thaw taktak in tuzan lei caan ah rami vialte nih kan ei le hi zong hi kanmah ca thluachuah nanmah ca thluachuah nganpi zong a si. Bawipa sinah lawmhnak bia chim hi kan leiba ngan bik si zungzal ko seh. Salm 33. Miding mi vialte hna, Bawipa nih a tuahmi thil ruangah i lawm tuah u. Amah a nawl a zulmi vialte hna, amah cu thangṭhat tuah u. Tingṭang in Bawipa cu thangṭhat tuah u. Hrihra ngeimi tingṭang in thangṭhat u. Hallelujah. Tingṭang in thangṭhat u tiah a ti. Hrihra ngei tiah a ti le hrihra kha zeitin thla ti si kha? Eh, bak kho tuk eh. Kut hra ngei bak in Bawipa tuzan cu kan thangṭhat lai. Hi lawng hi a za lai lo. Hi zong hi ai tel lai. Zeitindah a ti ti cun hla thar in thangṭhat u. Dawh ngai in hrihra tingtang cu tum u la fak piin hla sa u ti. Hallelujah. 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 Kan duh le duh lo zongah uh timi khi fial bak a si cu. Cucaah cun hrihra ngai in hi dawh ngaingai in tuzan cu Bawipa kan thangṭhat hna la. Ai dawh bik le a ṭha bik le tuzan ah Bawipa hi thangṭhatnak kan pe hna la. Kan Pathian thangṭhat tlak Pathian a si ko. Zei ruangah hi tluk in a ritmi nenhtu tampi lakah dawkaw luatnak an kan petu kan Pathian a si cu. Vawlei chawva ah hin hnangamnak um rua la, luatnak a um rua la, daihnak a um rua la tiah kan ti le kan hawl deuhdeuh le hi thlakiak le kakiak kan tam deuhdeuh hi te. A zei nemmam cu hi a zei nemmam nomh deuh le hnangam deuh nemmam hi cu kan thla kiak deuhdeuh, kan ke kiak deuhdeuh le zan zong kan ih khawh ti ṭung lo. Ihkhun hi kha a cheu ihkhun le bang cu zeidang cu ka chim la lo. David pa hi a ka zoh ning a ṭha tuk la. Ihkhun kong ka van sar man ta la. A ihkhun hi thong 30 le zeizah man si kha thong nga si ka lo ma cu David pa? Ihkhun thong 30 le thong nga cu ihkhun thong 30 le thong nga i cawk le a kai hna hi khi ti bak in det i kai ding a hau mi sinaten ani cu special in a ke hna kha tuahter dih na le an i ah khin zeitin dah si hnga ka ti. Asina belte zingka ar khuang ah hin a it kho lo le thong 30 le thong nga ihkhun ah cun pali ah khin a tho cang. Hitin ai let cang. Tuak manu thong 30 le thong nga zong nih na i mukut thawtnak a kan pe kho lo e. A cu lakah cun kan ihkhun pawl kha tlawmpal van cawlcang deuh cun a kiak lai ti awk khin tet tut tet tut kan it le hnangam tak. Taktak in thu hluahmah zinglei pakua na kan tho ko cu. Hei chim duhnak zeitluk i ihkhun ṭha kan i zongah zeitluk i inn ṭha lo ṭha tang i kan um zongah zeitluk motor ṭha kan i cit zongah kan bank ah tangka a tingting kan i chiah zongah hnangamnak a kan pe lo te. Hnangamnak le thu thluahmah tein kan vale zeitluk i kan cumh hna zongah khrok khrok ti hnar thliahmah ti an i khawhmi zong khi Bawipa thluachuah hi a si cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu vialte cu khoika in dah kan hmuhmi si, kan comi si? Bawipa sinin kan comi a si. Cucaah cun tuzan caan hin Bawipa hi thangṭhat tlak ko, biak tlak ko, Pathian vialte lak i Pathian a si. Cungnung bik Bawi a si. Hallelujah. Tuzan caan ah na herhmi, ka herhmi luatnak an kan petu Bawipa a si. Bawipa lawnglawng he kan luatnak kan teinak a si. Kan zaten kan dir hna lai. Cucaah cun Bawipa sinah tuzan caan ah zei thluachuah dah nai ham lai? Bawipa sinah zeidah ham na duh? Tuzan caan ah hin restaurant kan kal tikah hin zeitik hmanh ah kan lawng in kan kir bal tu. Restaurant kan va lut tuk rawl kan ca le a thaw bik hmanh ah a thaw bik bak hi zoh tan kan lawi tak bal lo. Si ka lo maw cu? Rawl ei kan kal ahcun atu zan lei a rawl an kan dangh ciammam le a thaw bik hmanh ah a thaw bik voi khat lawng a za lo kha. Voi hnih voi thum coka kan va lut le khim taktak in voi hnih voi thum kan vai chap le thaw taktak in kan ei cu a zoh lawng zoh in kan paw khim lo cu kan lawi lo cu. Cu ve bantuk cun tu zan caan ah hika hmun kan rat hi Bawipa bia a thaw tukmi Pathian nih a kan pekmi van mana ti le rawl hika hmun ah ei ding in a rami kan si. Hallelujah. A zoh zoh ding lawng a si lo, a ei bak nan ei lan kan ti. Cucaah cun kan ei hna lai. Cu einak ding ah cun cu khim te le luat te na lawt na lawinak ding ah zang zeiti rawl dah nai thim ve lai? Zeitin dah hika hmun ah hin na rat? Bawipa, kei cu hi he hin ka ra ko hi. Hallelujah. Hi he hin nangmah ton ah ka ra ko hi timi nun in Bawipa sinah atu ah hin pumpak cio kan i ap hna la le thluachuah kan i ham hna la le cu thluachuah le cu kan i hammi khim taktak in hi hmun hin tuzan cu kan inn kan lo ah kan lawi te hna lai ti kha hika hmun ah ka van in sawm hna. Kan zate van lei ah kan kut kan hirh hna lai. Hallelujah. Voi thum kan au la. A au khomi cu leng au duhmi zong au rih ko u. Voi thum lawng si lo, a tlawm bik voi thum tal cu kan au hna lai i pum apnak kan nei lai. Cuticun thla kan cam hna lai. A sau cam amen ah kan donghnak kan i hrawm te ko hna lai. Cuticun worship nih a herh a ṭhan ti ningin hla an kan hruai te ko lai. Hallelujah. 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 Tunai kha kan siamah nu nih khan zeitin hme ti kha Nan zei in dah nan thangṭhat la ti? Shisha a ngeimi in. Cu shisha ngeimi cu zei si? Kan kut. Kan kut lawng hlah e. Kan ke. Kan ke lawng hlah e. Kan pum. Kan pum lawng hlah e. Kan thinlung. Cu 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 tuzan caan ah Bawipa nih a duh. Bawipa nih a duh taktak mi cu na thinlung a si. Cu na thinlung innkhar na on paohpaoh a si cun hika hmai thangṭhat hi a har lo. Caan tampi cu keimah zong hi cu thinlung chuak kho lo dingin ṭihnak le ralchiatnak ka rak khat ve. Sihmanhsehlaw zei nih dah a ka luatter? Hi kut hra, hi ke, hi pum, hi thinlung onnak in Bawipa nih a ka luatter. Hallelujah! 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 A aumi cung paoh Bawipa thluachuah tlung ko seh. Nan hermi thluachuah tuzan caan ah Bawipa nih in pe hna seh. Tuzan caan ah nan rat tikah ṭemṭawnnak he a rami zong nan um lai sihmanhsehlaw nan kir tikah cun luatnak he kir ko u. Hika hmun in a ummi damnak, ṭhawnnak, daihnak, lawmhnak, luatnak cu nan zate cungah Nazareth Jesuh min tlung ko seh. Tuzan caan ah kan thangṭhat hlan ah tuzan caan hika hmun a rami vialte hi Khrih nih a dawtmi lawngte kan si. Jesuh nih a dawtmi, a dawtnak a theimi paoh nih cun cu a dawtnak cu tam deuhdeuh in kan lawmh. Jesuh Khrih nih a ka dawt caah tampi kan lawm. Bawipa an dawtnak kha zeitluk in dah na lawmhter ve lai tuzan caan ah? Vancung khua a ummi kan Pathian nih Baibal i a kan dawtnak kha a chimh. Kan zate in thinlung dihlak innkhar ong in kan sa hna lai i hi thangṭhatnak kan sak tikah zeihmanh na pawngkam kha i ṭemṭawnter hlah. Na ṭihnak na ralchiatnak zong kha i ṭemṭawnter sual hlah. Na pawngkam na zoh si na thangṭhat kho lai lo. Amah lawnglawng kha zoh amah lawnglawng kha thangṭhat ko. Hallelujah. Hallelujah. Vancung khua ummi kan Pathian nih Baibal in a kan dawtnak kong a chim kan thangṭhat hna lai. Vancung khua ummi kan Pathian nih Baibal in a kan dawtnak kha Cucaah bia ṭha tampi ka hmu. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah. Ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah kha ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Amah ka philh i lam tlau hmanh ning law. Amah ka philh i lam tlau hmanh ning law. Ka tlaunak hmun kip ah ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut chungah rianrang in ka tli ko. Jesuh nih a ka dawt caah. Ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah kha ka dawt caah ka lung a lawm. Jesuh ka dawt, amah ka dawt ve. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt. Ka thlarau khamh awkah Jesuh a ṭum. Dawtnak in vailam ah a lu an hau. Jesuh a ka dawt ngai te a si ko. Ka dawt ngai te a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah khan kha ka dawt caah ka lung a lawm ngai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah. Ka hna sung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin van ah khin. Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah. Ka dawt caah ka lung a lawm, tampi ka lawm. Keimah kha ka dawt caah ka lung a lawm. Amah ka thil in lam tlau hmanh ning law. Amah kha thil in lam tlau hmanh ning law. Ka tlaunak hmun kip ah ka ruah ko. Jesuh dawtnak ka ruah ṭhan tikah ka kut chungah rianrang in ka tli ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah man kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. ka dawtnak mah ka dawt Ka thlarau khamh awkah Jesuh a ṭum. Dawtnak in vailam ah lu a hlam. Jesuh a ka dawt ngai te a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah A lianngan siangpahrang ka hmuh Ka hla sung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Amen. Hallelujah. Ka Jesuh kan dawt ko ka Bawipa na si. Nangmah thawngin sual duhnak phunkip ka hlawt. Amen. Ka Jesuh kan dawt Ka Bawipa na si. Bawipa na si. Nangmah thawngin sual duhnak phunkip ka hlawt. Nangmah thawngin sual duhnak phun A ka khamtu le tantu Bawi na si. A ka khamtu le tantu Bawipa na si. Hmasa kan dawt lai. Hmasa kan dawt Atu kan dawt deuh. Atu kan dawt deuh in hmasa kan dawtnak in atu kan dawt deuh. Nang ka dawt hmasa caah nangmah kha kan dawt. Dawt hmasa caah nangmah kha kan Keimah sual thlahnak caah vailamtah na i. Sual thlahnak ca vailam Hling chin na chin. Hling chin na Nangmah kan dawt chin. Nangmah kan dawt chin. Hmasa kan dawtnak in atu kan dawt deuh in hmasa kan dawtnak in atu kan Ka nun siseh, ka thi siseh kan dawt lai. Nun siseh ka thi siseh kan dawt lai. Ka nunnak um chung vialte kan thangṭhat lai. Nunnak um chung vialte kan thangṭhat lai. Kan caan lai caan hmanh ah hin bang ka chim lai. Caan hmanh ah hi bang ka chim lai. Hmasa kan dawtnak in atu kan dawt deuh. Kan dawtnak in atu kan dawt deuh in hmasa kan dawtnak in atu kan dawt deuh. A zungzal in timhcia lawmhnak inn chungah. Zungzal in timhcia lawmhnak inn chungah. Kan in biak te lai Pathian vancung ah. Kan in biak ngai te lai Pathian Sunpar lu chinchin in hi hla ka sak. Jesuh a ka hmuhsak zei bia dah ka herh rih hnga? Lam Jesuh a ka hmuhsak zei bia dah ka herh rih Ka lu nung lio ah dawmtlaitu. Ka lu nung lio ah dawmtlaitu. Zumhsualnak ah ka um hnga maw? Zumhsualnak ah Vancung teinak le hnangamnak. Vancung teinak le hnangamnak. Jesuh zumhnak in ka hmu. Jesuh zumhnak in Vawlei i ka huammi vialte Jesuh ding tein an Vawlei ka huammi vialte Jesuh ding tein a thei. Vawlei i ka huammi vialte. Vawlei ka huammi vialte Jesuh ding tein a Lam har ah ka pha nuamter, lam vialte ka hmuhsak. Ka pha nuamter, lam vialte a ka hmuhsak. Hneksaknak in khawhnak hnga. Hneksaknak ka in khawhnak. Nunnak changreu a ka pek. Nunnak changreu a ka pek. Ka kal lio i ka bat tikah. Ka kal lio i ka bat Ka thlarau ti hal hmanhseh. Ka thlarau ti hal hmanhseh. Ka hmailei ah lungpi chung i. Ka hmailei ah lungpi chung Lawmhnak cerhti luan ka hmu. Lawmhnak cerhti luan ka hmu. Ka hmailei ah lungpi chung i. Ka hmailei ah lungpi chung i. Lawmhnak cerhti luan ka hmu. Ka lam Jesuh a ka hmuhsak, zeitluk in dah ka lawm. Jesuh a ka hmuhsak, zeitluk in dah a ka dawt. Vancung ka Pa inn daihnak ah. Vancung ka Pa inn daihnak Ka umnak hnga bia a kam. Ka umnak hnga bia a kam. Ka thlarau kha hla a sa i. Ka thlarau kha hla a sa i. Vancung ah a cuanh tikah lam kha Jesuh a cuanh tikah lam kha Jesuh a ka hmuhsak. Zungzal hla in ka sa lai. Lam kha Jesuh a ka hmuhsak. Zungzal hla in ka sa Ka lam Jesuh a ka hmuhsak, zei bia dah ka ring hnga? Jesuh a ka hmuhsak, zei bia dah ka herh ding hnga? Ka lu lio ah dawmdaihtu. Ka lu tu lio ah dawmdaihtu. Zumhsualnak a um hnga maw? Zumhsualnak a um hnga maw? Vancung daihnak le hnangamnak. Vancung daihnak le hnangamnak. Jesuh zumhnak in Vawlei i ka huami vialte. Vawlei i ka huami vialte. Jesuh ding tein a cei. Vawlei i ka huami vialte. Vawlei i ka huami vialte. Jesuh ding tein a Lam har ah ka tha nuamter, lam vialte a ka hmuhsak. Ka tha nuamter, lam vialte a ka Hneksaknak in khawhnak hnga, nunnak Hneksaknak ka in khawhnak in nunnak changreu a Ka kal lio i ka bat tikah. Ka kal lio i ka bat tikah ka thlarau ti hal hmanhseh. Ka hmailei lungpi chung i lawmhnak cerhti luan ka hmu. Lungpi chung i lawmhnak cerhti luan ka hmu. Ka hmailei a lungpi chung i. Ka hmailei a lungpi chung i lawmhnak cerhti luan ka Ka lam Jesuh a ka hmuhsak, zeitluk in dah a ka dawt. Jesuh a ka hmuhsak, zeitluk in dah. Cerhti rawn ka hmu. Ka hmailei a lungpi chung i Ka hmailei a lungpi chungin lawmhnak cerhti rawn ka Ka lam Jesuh a ka hmuhsak zeitluk in dah ka lungsi. Jesuh a ka hmuhsak zeitluk in dah ka Vancung ka Pa in daihnak ah Vancung ka Pa in daihnak ah ka umnak na bia kha. Ka thlarau kha hla a sa i Ka thlarau kha hla a sa Vancung ah zuan tikah Vancung ah zuan tikah Lam kha Jesuh a ka hmuhsak. Lam kha Jesuh a ka hmuhsak. Zungzal in ka sa lai. Lam kha Jesuh a ka hmuhsak. Lam kha Jesuh a ka hmuhsak. Zungzal in ka sa lai. Amen. 358. Amen. Lawmhnak hram ka lung chungah a um. Lawmhnak thlang ka lung Jesuh ceunak caah Jesuh ceunak caah Hi ceunak ni nakin ceu deuh. Hi ceunak ni nakin ceu deuh. Ka lung chungah Maw hi lawmhnak hi lawmhnak. Maw hi lawmhnak lawmhnak sung bik keimah lung chung a cungah Bawipa thluachuah a thar in tlung ko seh. Amen. Leidip lak na kan cuaisangtu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa hi a ṭha tuk hringhran. Bible ca pakhat ta kan hum si ti ahcun ka fale biatak chungin khua an sa ko ti thawng hlei in a ka lawmhter deuhtu thil zeihmanh um lo tiah a ti. Atu nai i Pastor Ngun Rei Fam nih bia a chimmi te kha fianternak phun ka thinlung a um. Mah cu pahnih in ka vun fianter hmanh a chim duhmi kha ka kheng kha dek maw ka thinlung a um ngai cu. Bethel nan voksa thaw tuk e a ti i thla ni 20 le ni riat khi kan thah ṭhan lai. Mah ca cun thla ni 20 ni riat khi ei ṭhan lai. Cun kumvui lei zong ah khan si nan dihlak te nan ei khawh ṭhan lai. Kumvui lei zong kha vok tampi kan ngei. Hika hin ti zong kha mun chim ka duh i kan i lawm tuk hringhran. A thar in Bethel Khrihfabu aiawh in nan kun kan tlaih hna. I hi vialte minung a tlangtlang lawng te hi vialte Pathian kan thangṭhat cu a a va phun dang ngai ve. Ngakchia thangṭhat kha a dang tein a nuam ve. I atu nai i a chimmi pakhat te si tiah cun nan bia ke nih za a long tuk ti za a long tuk mi hla zong kan ngei. Satan ka chung in chuak ti mi hna kha vun sai dudok ni hel khawh si hi. Jesuh Khrih cu ka ca lungpi a si ti kha dudok hel khawh si. Mah kha atu hin an chim bantukin hrihra in Bawipa thangṭhat u nan ti. Tlang khat, tlang hnih, tlang thumnak a cung le khi cu hri hnih lawng nan tum cu. Hri hnih lawng nan tum rih. Thaizing cu hri hra bak nan tum hna lai kan dihlak tein. Kan kut beng tuan hna seh. Hri hra timi kha tutan crusade ahcun a pawng ngai hi mu. Cucaah cun kan dihlak tein hri hra bak kan tum hna lai. Van ro bang na best ka tum ca. Na best best space a ngei am hi. Thaizing le best tong tha tein kan tum piak lai. Cun a bik in sawm kan i dum hna si tiah cun nizan tu chun in Pathian kan thangṭhatnak ah kan i nuam tak. Aho hmanh kan cim lo, ngakchia upa bik tiang kan cim lo. Cucaah cun Bethel Khrihfabu hika ah Gospel Ministry International lei hruaitu hna zong bia kan i ruah tikah zikhom a si hmanh ah thaizan hi pumnak kan tuah ṭhan lai ti kha baruahnak an ngeimi hna si kan pale pawl. Cun hika hmun a ra khomi paoh kan ra ṭhan lai. Atu hika lawng a rami si loin atu zan nan kir tikah cun thaizing cu nan pa lei vong nan rak hruai dih hna lai. Nan hruai lo hna ahcun thaizing ah hika ram kan i tlaih dih hna lai. Kan i tlaih dih hika hika inn kan i chiah hna lai. Bethel ah kan i khum hna lai. Nan pa le lo hom nan ra lo mu thaizing cu. Ca cun chim duhmi thaizing khi zanlei ah biakṭin lei kan unau sungah CMC kan unau sungah pum dih khi cang ko. Pum dih zan pum te khi lai ca khan hika lam nai ummi pawl te cu hika hmun in lawm te kan i lawn ṭhan hna. Thaizing Pathian a kan dawtnak, Pathian a ṭhatnak kong hika hmun kan i hrawm ṭhan hna lai. Hika kan fanu hmang in, kan u hmang in Pathian bia kan kan theih ṭhan hna caah khan nan dihlak nan chungkhat dihlak tein tuzan le lengle in kan unau kan hrawmmi kha thaizing lei ahcun nan chungkhar te hrimhrim ah muihmuh kan i duh ko hna. Hika i zalong tein Pathian kan thangṭhat hna lai tim te kha cu sau nawn tein vun chim ta ka duh si ka lawm. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A zan hnihnak zong Pathian lamhruainak thawngin dam te le lunglawm tein Pathian kan thangṭhat ṭi ṭhan hna. Khuaruahhar si atutan revival kan crusade hi Thiang Thlarau nih a kan umpi ti fiang tein kan theih. Hika kan sama nu zong Bawipa nih a hman taktak cun ai pummi vialte zong kan in zoh hna le ahohmanh a ngumi pakhat hmanh nan um lo. Pakhat nu le pakhat pa bete an ngu. A dang vialte cu ahohmanh kan ngu lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Culawng si lo, vawlei cung hmun kip in ram kip in online in an rak i pum. Atu lio hi cu parbort hni le thoitanh hni ah khin an lungkal dih le zeidang media khin zeitluk live kan thlah zong ah hin pakua pahra hla in zoh ti lo. Nihin hna ko cu minung 200 300 a ṭhumi an si le hihi Bawipa nih an kan umpi ti hi fiang tein a lang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah ai pummi vialte ni zan ah ai pummi vialte vawleicung hmunkip in live a kan zohmi vialte zong Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh ti kha van chim ka duh. Cun caan karlak te ah hika live in a ṭhu liomi nan si ahcun hika i biakinn a rak rami nan si zongah nan hawinu nan hawipa nih an rak hmuh khawhnak dingah khan rak share cio ṭhan te law. Siherh vialte lakah a sunglawi bikmi siaherhnak cu Pathian thawngṭha siaherh a si ti kha kan van nolh ṭhan lai. Cuti si ahcun nihin ah lunglawmhnak tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu atu zanlei ah khan Lily nu le pa le Van Nawl nu le pa nih special in rawl a kan dangh i ministry rian zong an kan chaan, Khrihfabu rian zong an kan chaan, Kawl nih ṭachiat kho hni chiat piat an ti le hika ah kan speaker nu Abisak nu hangso zong si thlacam piaknak zong an tuah cun kannih vialte rawl zong an kan dangh. A bik in kan ministry rian nganpi an van kan chan tikah khan kan i lawm tuk. Hmailei zongah kha bantuk kha van tuah lengmang ula ṭha ngai hnga. Thaizing zong kha ti kan herh ko rih khi. Ti khi ka lei i va kal i va din lengmang ka har ngai le nihin kha ho nih dak a kan hlut Khrihfabu nih maw ho nih dak thaizing lei zong kha van kan hlu ṭhan te le nan duh ahcun mangṭhat hna nan duh ahcun timi kha van chim ka van duh. Cun thaizing he kan chairman nih thawng a thanh cang bantukin zing he zan he kan i pum lai i thaizing khi khuaruahhar ngai semi cu CBCS pia pawl kha an pumh an thawn ti sele nazi pahnih an i pumh tawnmi kha pathum ah cucu hika hin Bawipa nih i pum hna seh ti sa ko rua la ti kha keimah nih cun ka zumhmi sa ko. Zingka 11 le cheu ah kan i pum lai i nan i pum man tuk timhcia tein van kal law khika khin leihpuai nan va tuah ṭhan te lai. Cu khawh cun nan van i pum ṭhan lai ni khat ah voi thum bak tuanbia nan ṭial salai thaizing cu voi thum bak nan i pum lai i CEC CMC nan si ah CBC SP ah cun North Zealand ka dangdang zong sawm ṭhan ka van in duh hna. Cun atu zan cu lunglawmhnak van nolh ṭhan ka duhmi cu atu tan ah hin hika ah nizan ah ka chim cang bantukin Chin Bethel kan mino pawl nih media siseh music worship zeizong vialte nan van kan tawlrel dih. Culawng si loin lungbawi nu le pa kha special in zei si zongah rian tampi nan nei ko lai nain tiah ka van cah hna i an nupa tein nizan hin siseh cun hin zong an van kan telpi i kan i lawm taktak. Cun nizan kha kan media kha tlawmpal te a van chambau deuh vak le kan ministry kha pasuk kan thlen lengmang tikah khan kan thiamnak nih khan a van daih deuh lo le van dawt nu le pa kha khi se vei in federal ka cah hna le zingka te kha an van ra le van dawt pa nih hika a ṭami he special in media zong kan ministry phei in an van kan thlah piak khawh caah kan i lawm tuk. Pumh dih in an nih utu khua an kir te lai thaizing kha Khrihfabu pum kha anmah lo khan cun tlam a tlin lo caah khan van dawt nu le pa cung zongah tampi kan i lawm ti kha van chim ka duh. Zeidang kha cu ka van i rinh lai. Cun hika ah hi CBCSPN kan pastor pa zong a van ra kho. Cun a dangdang zong in ka van in theih lomi hna nan um sual lai. Tampi kan i lawm ti kha van chim ka duh. A donghnak ah tuzan kha lawm thawhlawm silon lawm thawh ai lawmmi paoh nih khan Bawipa sin ah thluachuah kan i hal ṭhan hna lai. I atu bantuk ah hin cun sakho sala cu thawhlawm kholh lo khan thawngṭha lawng kha i chim sala ti kha kan duh sihmanhsehlaw nan sia rem lai lo caah khan thluachuah i ham ve lo kha cu thluachuah phurh ve thluachuah hrawmh ve kha kan in duh hna caah khan atu zong lawm thawh hika mobile phei in siseh hika kan fale hna nih an van kholh ṭhan lai i kha vialte kha zei dangdang ah a kal lai lo. Atu tan Denmark le Norway revival crusade kan tuahnak caah herhpang tete ah khan kan hman te lai timi kha thawng van in than ṭhan hna ka duhmi si. Keimah zong atu bantuk camping crusade ahcun keimah kuṭan hrimhrim khim kai tel peng. Nai CBCSP ah an tuah hna zong kha keimah kuṭan bakin speaker ka si ko nain Denmark in thongkhat te ka vai tel ve. Cu bantukin New Zealand te hna khi dollar thongkhat hei ti bantuk kai tel. Nai Delhi zong kha hei chim ko ning law crusade an ka sawmmi si speaker ah zei si zongah thluachuah a ham ve ning ka ti i dollar thongthum thongli hrawng hrang kha ka vai tel ve keimah kuṭan in kha thluachuah vialte kha ka van in phur dih hna tu hi. Cucaah cun Mathai a ngan 33 a hme 44 45 vancung pennak cu ti rothil lungvar ai hmuhmi bantuk si ti pakhat pa kha a va kal i an thuhmi rothil le lungvar a sung tukmi kha ai hmuh tikah khan a lawi a ngeihmi vialte kha a zuar le cucu a vai cawk ti. Cu bantukin Pathian bia le hla hi kan thazaang zong pek a hau, kan ngaihchiah zong in i cawk ve hau ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Nan dihlak atu tan ah hin Bawipa nih thlarau taksa thinlung damnak an pek hna lai. Atu zan zong speaker nih thawngṭha a chim khawh dih hnu ah thlacamnak kan ngei ṭhan lai. Nizan le nihin chun kha cu amah deuh kha usa kan van pek. Zei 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 caah tiah cucun mithar si caah nan lucung te kha in chuang ve hna seh ti kha kan ti. Atu zan hi cu Monica nu le keimah zong nih kan van bawmh lai i kan dihlak in hika ah kan pastor te zong pathum an um hi a ngunpu he pali kan um thla kan in campiak hna lai. Taksa dam lomi cun a bik in taksa a dam ko nain thinlung a luat lomi kan tam tuk. Zu le san a luat lomi, ngaihchiatnak in, hnahchuahnak in, lungretheihnak in a luat lomi kan tam tuk. Denmark ram ah vawleicung a ṭha bik Denmark, US, Australia te hna kan um ko nain ṭhenkhat cu kan taksa a dam lo. Taksa dam lo kha cu sizung zong ah Panadol hna din i si hna chunh khawh a si nain thinlung dam lonak hi Jesuh Khrih dah ti lo cu a luat kho taktak lo. Depression te hna khi si an din le an mitku thluahmah le an dam kho taktak lo. Asinain thinlung luatnak ah a ṭha bikmi cu atu bantukin revival crusade ah nan i peih tikah thinlung luatnak co khawh si. Kum 30 le kum riat mizeng pa cu Bethsaida tibual ah a um peng i kum 30 le kum riat sa cang a dam kho lo. Jesuh Khrih a va kal i a timi cu Bawipa tibual ai hninh tikah hin midang cu an kal i an i peih kei cu ka kal i minung an tam tuk caah hin an ka chawh kan lamang le kaa peih kho ve lo tiah a ti. Jesuh Khrih nih cu pa cu damnak a pek. Atu tan ah hin mah te nih ai peih kho lomi tampi nan um lai. An kan ti tawnmi cu ka ngaih a chia tukmi cu an kan thihtakmi kan naupa te nih cun midang dang zong nih ku u Monica pa ti nanmah bantuk tein necktie te hna i ṭaih i biakinn chungah rat ve i hla hna rem ve i nanmah bantuk tein samat tein biakinn upum ve hi a thei lo a duh lo tiin man nan kan ruah kan duh tuk asanain zu sal nih a kan tlaih cang le a ngah ti lo ti. Cucaah caan tampi ah cun kan lung a fim tuk ko nain kan tlaknak kha a thuh tuk cang tikah khan thinlung zong in kan luat kho lo. Zu le sa zong in kan luat kho lo. Kha vialte caah atu ah Australian lam hlapi in a fanu a van thlah. Hika nan pastor te a kan thlah. Kanmah nih kan in dawh hna lai i Bawipa sinah kan in kalpi hna lai. Amah utu ca ai changmi cu a fawi ve lo. Kan van in dawh tik hna nan kut na kan chanh ve hau. Tabak in na kan dawh ahcun ti a tlami khi dawh an hmang an ti le titla bantukin dawh nan hman ve ahcun a fawi lo. Siangrem pa te hna liampum pa te hna cu kan chei hna lai lo. Ka van in dawh tik hna khan dawh nan mah hrimhrim kha tikhin thazaang nan van chuai keimah lei ah nan hon ve hau cu. Cu talo i tabak in nan kan dawh ahcun cucaah cun Jesuh Khrih damnak a pekmi hna paoh hi na zumhnak in na dam cang ti si. Atu zan ah na zumhnak in na dam lai, na zumhnak in na luat lai. Na zumh ahcun aho sunparnak dah a lang lai? Bawipa sunparnak a lang lai. Hallelujah. Cucaah cun a tangmi kan caan ah Pathian kan thangṭhat ṭhan te hna lai, thawngṭha bia kan ngai hna lai. Kan dihlak in kan speaker nu nih thlacam au ahcun nizan ah ka chuak cang, nihin zanlei ah ka chuak cang ta hlah u. Nangmah le keimah cu chim loin a nung in a cawimi Elijah kha voi sarih thla a cam hnu lawngah dahawh ruah sur cu nang a voi khat te na chuahmi cu ma voi thong khat zong tah na chuah lai. Elijah hmanh poi voi sarih thla a cam hnu lawngah ruahpi sur cu kannih cu voi khat te ṭawan a va zan kan chuak le kan i rinh cu no a sa kho lo. Denmark holh in kan chim hna nai nai kan dihlak in kan i peih hna lai. Ka hau ti lo ti phun an hnulei hna kan um hlah. Ka hau ti lo timi kha a hau cemmi kan si. Hallelujah! Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Sine cun kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak a si lai i hika hin chawkholhtu kha zaangfahnak tein hmai kan chuah piak u law chawkholh lio ah Pi Ṭhabiak Sui nih Pathian thangṭhatnak hla an kan sak piak lai. Bawi Khrih min kan in sawm hna. Hallelujah. Hallelujah. Tuzan bantuk in caan ṭha kan pe ṭhantu kan Pathian a hmasa bik amin thangṭhat um ko seh. E, tuzan lei caan ah e, hika hmun ah thangṭhatnak hla kai thimmi cu a sunglawi tuk thawngṭha bia timi hla te hin e, thangṭhatnak hla hika hmun ah van sak ka duh. E, ka sak hlan te a tlawmpal te chim ka duh. Zei ruangah ti si ahcun a caan tampi ahcun minung nih hin mifim tampi nih hin ca a phunphun an ṭial. Fimnak bia a phunphun an ṭial. Sihmanhsehlaw cu fimnak bia an ṭial nih cun minung thinlung a thleng maw timi khi kan zoh ṭhan tikah a thleng bal lo. Minung kan thinlung taktak a kan thlengtu cu a nungmi Khrih thawngṭha bia lawnglawng a si caah khan tuzan caan ah Khrih thawngṭha bia timi thangṭhatnak hla ngaiṭi ding in kan sawm hna. Leicung i mifim pawl nih ca phunkip in an ṭial i minung nunnak a thleng khotu ca um lo. Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha lawng nih minung nunnak a thlenter khawh. Khrih thawngṭha bia a cotu kan si. A sunglawi tuk thawngṭha bia kan nih caah minau tabik dirhmun sang ah a kan cawitu. Ka zapi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia misual kan ca a sunglawi khun e. Thawngṭha bia um hlah sehlaw leicung i kan dirhmun cu sifak nauta hmaihngal tlak ding kan ngei lo. Sihmanhseh thawngṭha bia ruangah duhdawtu zaangfahtu kan ngei, tlaihchantu zawnruattu zong kan ngei. A sunglawi tuk thawngṭha bia kan nih caah minau i dirhmun sang ah a kan cawitu. Ka zapi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia misual kan ca a sunglawi khun e. Leicung ah duhding tampi pumsa nuamhnak tam hmanhseh kan co ngahmi thawngṭha bia ruangah tlaihchan ding le buaipi tlak ah kan ruat lo hi leicung thil cu thawngṭha bia lawng zungzal kan aupi lai. A sunglawi tuk thawngṭha bia kan nih caah minau tabik dirhmun sang ah a kan cawitu. Ka zapi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia misual kan ca a sunglawi khun e. A sunglawi tuk thawngṭha bia kan nih. bik, dirhmun sang ah a kan cawitu. Ka zapi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia. Misual kan ca a sunglawi khun e. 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 Kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Say hello. Sinele kan caan dingin Pathian sinah kan rak i put ṭhanmi kan chaw kan ap ṭhan lai. Kan Pathian Bawipa David Siangpahrang nih cun kan in pek ṭhanmi hi nangmah sin kan hmuhmi lawng te si tiah hlatchuah a rel i cu lawng si loin hi vawlei cungah na fale hi na chakeng tu ah na kan hman i kanmah le kan sining cio in a phunphun na kan kenter. Bawipa, cu vialte cu a hram taktak nangmah sin kan hmuhmi lawngte a si. Pakhat hmanh nangmah sin hmuh lomi um lo. Damnak hna hi nangmah sin hmuhmi si. Kawlhawl khawhnak hna, ṭuan khawhnak hna hi nangmah sin hmuhmi si. Nikhua caan, zingka a chuak i zanlei a tla ṭhan. Bawipa kan nunnak hna hi nangmah kut chungah ummi lawngte a si. Tuzan ah nangmah kan in thangṭhat khawhnak hna zong hi nangmah in na kan onhnak thawng lawng a si ko Bawipa. Tuzan caan ah hi bantukin na bia na hla a rak ngaimi vialte cungah na thluachuahnak a than tlung ko seh. Cu lawng si loin Bawipa na kan pekmi na chaw kan kenmi chung kan rak in pek ṭhan i hi zong hi Bawipa na bia bantukin rungrul le cirik nih a hrawh khawh lonak ah vanram tiang nangmah in na kan theihpimi le na hmanmi chaw ah cang ko seh. A hmun dingmi zungzal thlarau nunnak a tlaitu tiang nangmah thlawk in chuahpiak ko sawh. A petu vialte cungah pe ulaw pek in nan um lai. Nan zawi khawh leng in pek ṭhan nan si lai na timi na bia thluachuahnak a petu vialte cungah thar in tlung ko seh. A hmangtu cung zongah Bawipa zungzal a hmunmi thil a tlai khotu tiang a hmang ko hna seh. Kan i lawm tuk tiah lawmhnak bia chim buin kan Bawipa Jesuh min thlang cam kan Pathian. Amen. Caan a kan hman piaktu nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Moses nu kha kan mui lawng ai lo lo, kan aw zong ai lo ko. Keimah tu belte thang in ka sak ngam lo ruangah si. Thawngtha ka chim hi kai ngai kai ngai kai ngai le ya thawngtha chim la ka aw puam ngai ko le hla sa ve ning la ka thiam ngai ve ko la tin ka ti le a rak ngai mi zong nih an ka ti cu Monica nu hla sa la na aw hi a tha ko la an ka ti le amah belte tu cu a lai lo nak ding ah tlawmpal cu cinh ta hau ve rua se kan i lawm tak tak sem thawngtha chim kan van sawm hlan te ah USA le Australia lei ka kal nak ah ka hmuh mi te thil ka van in hrawmh ta hna la pakhat te US ah caan zeimawzat ka van ṭhut dir tikah khin cu hlan cu a tlawn in kan va tlawn tikah hin kan theih ko natein kan ṭhut dir le kan tlawn kha rak i lo lo. Khrihfabu a chung i kan van cawlcangh tikah hin atu ah kan Khrihfabu CEBC Khrihfabu khi zei khi a ṭhawnnak bik a si ti khi tampi hei hal u law khi chungah pakhat in an van chim dingmi cu zei hla si ti si ahcun member inn kip i home crusade kan tuahmi khi si. Sang crusade kan tuahmi khi si. Kan i manh bak lo khuaruahhar si. Kan pastor Reverend Van Tha Kam kha nan van theih lai i amah khin van la ta ning law Ngakchia hi pali hrawng chungkhur khar pakhat ah fa fa pahnih a neimi khan innpa fa pahnih he khan an i fonh asilole fa pathum neimi cu anmah pathum lawng bak khi kum 16 asilole kum 15 14 12 13 12 kum riat kha pawl kha an pathum ning bak hin inn chungah hin an nu le an pa nih hin tihin zalte he Bible he cafung he cauk he an chiahpiak hna le Khi kan pastor Van Tha Kam nih khin khi pathum te hen ṭhu le solfa cungah hin nazi pahnih chung bak hin bak hin a cawnpiak hna. Nan tuak maw nu? Minung a thong lo a thong a thong lak lawng ama dir tin sin sine mam lo a hram te cu inn chung khur khar ah cu fa pathum lak zong ah cun pastor nih zarkhat chung bak nazi zan chiar te nazi pahnih chung bak hi ti bak hin cawnpiak si ko. A manh bak khi i manh khi a si lo. Innchung khurkhar kai ziak lo ngai kai kha hum crusade kha tu bantuk te tein ka tuah bal lo tikah khan Khrihfabu ka van phak cu hum crusade ti si. Kan caan hi kan pe kho lo le si. Kan tuah la ti cun kum khat chung hi zarh chiar te inn kipi va i luh kha cu ti cun pastor te kha manh lo in a leng kha cu a pahnihnak a chung ummi kha a pakhatnak ti si la cu tluk bak cun inn kip ah khin crusade khi kan luh hnawh hna. Innchung khurkhar a caan ahcun an pa pakhat lawng bak hna khi a zarh bak in thawngṭha Pathian bia i cawnpiak bak si ko. Cu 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 a thahrimpi khi rak si. Hallelujah. Australia ka van kal le zeithla nan hrimpi nan thahrimpi nan ṭhawnnak nan ṭhatnak hi si tiah ka van hal ciammam hna le kannih cu Denmark ram hi crusade kan sawm hna le minung pakhat zarkhat an um le an tlung zarkhat thlah nilin ni ningan ni niruk ni cu zong cu nilin ni a zan in tuak manu US in an ra cu mu kenkip in kan sawm hna lai tlang in nilin ni ningan ni niruk ni zarhpini zan zong kan i pum lo nilin ni chun zong um lo ningan ni chun hmanh khi kan cawn ma cawng lo ma a caan ah cun kan cawn khi cawn zong si lo e nazi hlei khat nan kan cawng le pahnih tiang hei ti pathum tiang rawl kan ei zeihmanh a um huaha lo cu mu annih lei cu an rak si ti lo Australia lei hi an van sawm hna le an sawmmi hna pakhat khi thla hnih thla thum te hna an caam caan a pe khomi bak an sawm ve hna cu can can cu thla hnih chung cu zeithla nan hman hna ka ti hna le a leng in atu bak bupi crusade zarh khat chung kan van tuah bak hin hum crusade an lut ti si a inn dong inn dong inn dong bak in an lut an sawmmi lawng hna hlah maw ti la senai sai hlah ka nau le zong kha an van chim lengmang le USE ka va phak tikah khan ka hmuh tikah zeitluk in kan Khrihfabu zong hum crusade nih kan a thlen hna le an ṭhawn ti ka hmuh tikah khan ka nau le zong kan ti cu lawng silo kan tlun bak in midang in kan thok la lo kan fale bak in kan thok la kan ti le kan nupa bak in Monica le Victor khi zarkhat bak kan tuah ve hna khi zarkhat ni thum nili ti nili Jenica nu nih a si kho lo namah nam fale lawng cu Jenica le Priscilla cu unau an si ko van ra ve hna seh ti la van thlah hna le anmah pali bak kan nupa in zarh bak kan tuah ve hna midang lawng maw kan chimh hna la kan ti le kan inn ah khin an unau lawng bak in Bible ca hitin kan ṭhutter ve hna le pahnih chung pahnih le cheu pathum chung hna kan cawnpiak hna cuticun an rak tuah ciammam hna le ka nau le zong sawm hna u ka ti cu siamah te hi ka u caan an nei ko rua ti man na rua zeitindah a si ti atu a van chimmi kha hi kan siamah nu hna hi a lawn lo tuk ning zarchiar te khi hum crusade an kal peng sang crusade an kal peng Australia minung pathum pali an i neih hna le kum khat chung an program a lawng lo tuak hmanh u kan ni cu pastor te nih zaangfahnak ten kan in tuah ko hna la ti zong zaangfahnak ten kan i mal lo na kan ti ko la kan hei i dan tuk ning khi Pathian bia pei kan hal lo cu kan hal lo cang ahcun zei cu hme A ṭhat ah le kai rawl ka ul ka vei a ṭhat lo ah le kan pastor te hrimhrim he an i chok lo cu kan nin chawh hnawh na la ti zong a le duh hoi lo tuak manu cu caah cun ka chim duhnak cu pastor lawng a za lo mipi hrimhrim kan hal a za cang hallelujah kan hal caan a si cang Salm 42 nih cun sazuk nih rial ti dai a ngaih bantukin Bawipa ka nunnak nih an ngai. A hal in kan hal. Hlan lio ka nun ka ruah. Na bia an thiang chung in nangmah thangṭhat ka ruah in ka nun nih in a hal bak in a hal a celh in ka celh lo ti a ti cu. Cucaah cun Pathian bia hi a hal bak in kan hal a hau. A hal i a rak rami vialte tuzan caan zongah Bawipa nih khim tein a fanu hmang in Bawipa a thiang thlarau biathli kan pe selaw atu in a tlun lawng sel hlah seh hi lawng hi sel hlah seh kan van peh zulh ve hna la. Cu kan van pehzulh ding cu zei si ti sin hi kan um sawhsawh cio ko hi. Hi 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 an um sawhsawh cio ko hi. Si ka lo maw pastor te an um dih ko hi. Cucaah cun hi Denmark hi a ummi pastor te malh lo bak in rak kan hmang tuah u. Rak kan hmang tuah u, zan hnih lawng te hlah u, zan thum lawng te hlah u, zan hnih zan thum zong hi a pehzulh ahcun khuaruahhar in Bawipa nih thlaw a chuah ahcun ai chat thluahmah ko. Hmaisa kan hau. Hmai van sa u, minung pakhat pahnih dawng thum dawng hnih nih an kan i cawng thluahmah hna la Denmark cu nawl ai cawngmi cawng kan fawi tuk le a zeidang cu chim lo TV hmanh ah cun 60 a cawmi nih 70 70 in 80 in a donghnak ah hiti bakin ih bu i zoh zong cu tu cun nan van i tim cang cu aw si lo maw kan i cawng thluahmah ko hna la zeidang hmanh ah cun pei kan i cawng cu. Cucaah cun Pathian bia hi khat tein khim tein kanmah tuzan a rami lawng si loin pehzulh nun zong Bawipa nih kan hruai rih ko seh timi te kha ka thinlung ah um tuk le ka van chim duh ta ko si ne le kutbengnak in thawngṭha chimtu le Thiang Thlarau kan sawm hna lai. Ko seh. Bawipa ṭha tuk a kan zaangfah i nihin chun nitlak tuchun cu chun nitlak bak in biakinn kan chuahtak lo. Bawipa vel si Bawipa min thangṭhat ko seh. Nan i hlawh van tuak hnik law le zakhat in van karh hnik law nazi zeizat chung dah kan ṭhut cang te. Bawipa min ruangah kan tuahmi paoh cu samfatiam in a tlawt tlau lo. A hngalh dih, a khon dih. A let in kan techin fapar chan tiang kan co dingmi si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nangmah nih phaisa hi khong law na tefa hna caah khin ro khi ka khong tuah ti law generation pakhat ca hmanh na khong kho lai lo. Asinatein Bawipa nih an khompiak tu ahcun chan thongkhat tiang a nguh ti. Hallelujah! Cucaah cun Bawipa bia, Bawipa ro a khongmi hna, Bawipa caah caan a pemi hna, Bawipa caah kaltakmi a neimi hna hi Bawipa nih an sunghmi kha a lakka in a sunghter hna lo. An caah Bawipa nih a chiahpiak ve hna. Kan Pathian a min thangṭhat ko seh. A sunglawi tuk. Tunai ah Monica nu nih a van chimmi kha kannih Australia hi kan i man bak lo Bawipa thawngin atu ka rat lai zan tiang kha home crusade ka nei kai dim bak lo ka thil timh caan hmanh ka nei lo namcham bak in ka van timh i cuticun ka van rami si cu tluk tiang in cun a caan ah cun kan i manh lo tuk caah an duhmi caan le an i manh caan le kan i manh caan hi ai ton khen khawh lo caah nikhat ah hin inn hnih hna home crusade kan tuah cu tluk tiang in cun kan ṭhenh hna i okay Zeicahdah home crusade ah hin kan i hlawk tiah cun ṭhenkhat cu tuzing ah ka chim cang bantuk khan biaknak phung ah hin kan thiam tuk kan i ziak tuk cang. I pianthar ruangah upa ṭuan si loin kum nih service nih a van pek caah thimfung in Khrihfa upa nu upa ṭuanmi zong tampi an um. Biaknak ah khan kan i tel tum tuk cang le kan chunglei tein khan khamhnak kong hmanh ah kan confuse ngai na tein kan i fiang huaha lo na tein khamh kai fiang lo ti kha kan ngamh ti lo. Ei cu can can Khrihfa upa ṭuanmi hna nih khamh fian lo ti cu a mi nih an ka nehsawh lai. Nu upa ṭuan bu in khamh fian lo ti cu an ka nehsawh lai. Khrihfabu chungah cawlcangh pah bu in khamh kai fiang lo ti cu an ka nehsawh lai ti kan phang le khamh kan fian lonak kong hmanh kha kan langhter ngam ti lo. Sihmanhsehlaw innchung tangah cun hmaitonh in bia kan i ruah cang. Pulpit in cun general pi in thawngṭha kan chim cang. A tlangpi in thawngṭha kan chim. Paul nih a kan chimh i zumtu nun ah hin bawhte a um, ngakchia a um, puitling a um, ralkap a um, dotli in a kan chimh. Ralkap nih a ei khawh dingmi rawl kha bawhte pek awk a ṭha ti lo. Cucaah cun pulpit ah cun general pi in thawngṭha kan chim i kanmah lawng nih kan chim i nan fian lomi nan tapmi zong kha nan kan hal kho ti lo. Asinain home crusade tu ah cun pumpak te bak in bia kan i ruah cang. Hmaitonh bak in bia kan i ruah cang. An tapnak zawn he pehtlai in Pathian bia bak kha kan i kheih cang. An hliah zawn bak kha phoih kan i zuam. He tiah rawl kan ul pah. Thla kan campi hna inn chung tang ah. He tiah Pathian bia in PowerPoint in an inn chung tangah TV he HDMI he kan connect le cuti bak cun Bible kan relpi hna. Tleng lak le fiang lak in Pathian dawtnak kan hngalhter hna i thla kan campi hna tikah cun lungawṭawmmi khamhnak kongah lungawṭawmmi nih Pathian dawtnak an pek. Cu lawng a si lo. Mi hmai ah thlacam an cah ngam lomi, an lungthin a ṭemṭawntu hna, an nun a tap tuk sinatein mi hmai ah thlacam an cah ngam lomi an rak i tuarpimi kha innchung tangah cun bia kan van i ruah tikah an tapnak zawn te khan kan chimh cang. Hmaitonh in bia kan van i ruah tikah cu zawn he pehtlai in Pathian bia in kan van i domh i kan van i bawmh i Pathian bia in kan phoih tikah cun Bawipa nih luatnak a pek hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Innchungkhar pakhat le bang cu crusade an ka sawm i ka va kal i a zan khatnak hi an fapa hi a chuak duh lo innkhan chungah um ko. A zan hnihnak a chuak duh hlei lo. Midang tu kha fale dang he a nu le pa le tiin Bawipa kan thangṭhat. Thla kan cam Pathian bia kan i ruah. Hramhram in kan kawh lai ti ko duh hlah u a chuak duh lomi cu. Um ko rih seh a ca tu thla kan cam lai. Thiang Thlarau i rian a ṭuan ahcun ai chang kho te lai lo. Cucaah cun thla tu kan cam lai kan ti. Thla kan cam. Thla kan cam i an lu cungah kut ka chuan piak hna i thla ka van cam piak hna. Cucun Pathian bia ka van chim bak ah khan cu bak ah cun an nungak nu te kha a rak fel tukmi mi piangthar si ko cu. A piangthar ko natein innchungkhar buaibainak ruangah le amah zong zumhnak in hnung a tolh deuh i kar a hlan khawh ti lo tikah khan zeidah a ngah ti cun depression ngah cang. Depression a ngah cang i hihi cu a ngah ti lo ka ti i luatnak ding caah counseling ka kawl i counseling nih bia an ka ruah zongah ka luat kho ti lo ti. Ka nun a ka ṭemṭawn tuk i nun hi ka huam ti lo ti. Ma cu bak cu Pathian bia kan van i chim ruah i thla kan cam ṭi tikah cun Thiang Thlarau a van kan toih ciammam i Bawipa nih a van tongh cu bak cun a leh bak kan ai let ko. A leh bak kan ai let i amah bak kha Thiang Thlarau nih mongh cang ti bak khin a van ti cang i cu bak ah cun innkhan chung i an ṭapa ummi kha kan sawm len i kan sawm khawh lomi kha Thiang Thlarau nih a van mongh cang i kan hmai bak ah khup ai bil i ṭap thluahmah ko. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu an fanu te nih cun a ti nun hi ka huam ti lo ti. Kan innchungkhar hi a leng ah cun kan simpi tuk. Inn le lo ṭha ṭha an inn hi ṭha tuk special si. An inn a ṭha tuk. Rian an ṭuan dih an income a ṭha tuk. Ngakchia hohmanh an um ti lo. Income neimi lawng te minung pasarih nih rian an ṭuan. Cu vialte income cu tam tuk cang cu. Phaisa an hlawhcham lo. Inn le lo ah an hlawh a cham lo. Hlawhcham mi an nei lo natein inn le lo nih lawmhnak a pe hna maw? A pe hna lo. Phaisa nih nuamhnak a pe hna maw? A pe hna lo. Lenglei ah mithmai i panhter ngai ṭung in chunglei ah ṭemṭawntu nih a nunnak kha thah a rak timh cang. Home crusade in kan van tuah tikah cun Bawipa nih luatnak a pek ko cu. Cucu biakinn ah ai pum peng ko, khuai ah zong a remh peng ko. Asinatein a nunnak ṭemṭawntu taktak kha a chim ngam ti lo. Mipi hmai a langhter ngam ti lo tikah cun ai sum peng a sum in. Sihmanhsehlaw lenglei in ai thup natein chunglei kha a rak luat kho ti lo. Cucaah cun innchung tang biatak tein thawngṭha bia kan van i ruah i thla kan van camṭi tikah cun Bawipa nih luatnak a pek. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Zu le sa nih a tlaihmi hna tampi. Keimah cu Australia ah 2013 ah ka phan i October thla ah. 2014 kum can ceu hnunglei khin cun Bawipa nih duhsah tein a ka kawh cang. A ka hruai cang i home crusade ten kai thok. Minung pakhat te ca zongah rawl kan ul. Rawl ulh bak in an kan sawm tikah kan kal i thawngṭha bia kan chimh hna. Zu bak nih a ṭemṭawn cangmi hna cu zan khat zan hnih men in phoih a ngah lo. Cucaah cun a herh ahcun zan hra hna kan tuah. Monday to Friday. Zarhte zarhpi pumhnak ah biakinn ah caan kan hmang. Nikhat ni in kan peh ṭhan i ningani tiang. Cuti bak cun ni hra chung hna kha kan phoih. Bawipa nih luatnak a pek hna i thlarau ah nun a hul cangmi hna mipi hmai ah tette a vei ah thlacam a cah ngam lomi hna nunnak zong kha Bawipa nih a thar in hninhnonak a pek hna i revival a pek ṭhan hna. Cucaah cun cah kan duh ve hna. Nan innchung tangah hin Pathian mi hna nih an ke hi rak lam seh. Bawipa mi hna nih an ke an lamhmi te le ti hrai khat te nan inn i an rak dinmi khi thluachuah tam tuk um. Thluachuah tam tuk um. Cucaah cun rak kan leng hna seh law rak kan pal hna seh tiah uhṭanhnak lungthin he a bawh i bawhmi rak si hlah. Pathian mi hna kha maw David fapa ka zaangfah tuah. Ka lawmhtak hlah tiah a rak tlaitu le a rak autu rak si u. Hallelujah. Nanmah nih rak au hna u law, rak hmang hna u law, zeidang ah caan hmang kho loin nan hman hna ahcun anmah zong an har lai. Nanmah zong nan luat chinchin lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kanmah zong atu bantukin thawngṭha bia chim hi puitling in kan rak chim khawh hlan ah hme tein kan rak i thawk ve. Kan rak i thawk tikah kan hmuhmi a tam cang. An innchungkhar nunnak ah kan hmuhtonmi an tam cang. Cu nih cun kan nunnak he i kheng in Pathian bia ṭhawnnak nih fimnak a van kan pek tikah cun chimthiam a si lo kan hmuhtonmi nih khan hngalhnak a kan pek cang. Cucaah cun David fapa ka zaangfah tuah tiah a aumi le a sawmmi rak si u law Pathian bia na inn chungah thlaici tampi a luh a si ahcun makha thlaici kha na inn chungah kheu te lai. Na fanu na fapa thlacam na sawm khawh lomi Bible rel na sawm khawh lomi innchung tangte ah he te Pathian bia nangmah nih na cawnpiak khawh lomi kha an cawnpiak khotu ding kha sawm law amah nih bia a chimh tikah cun nu le pa cu an kan cohlang kho lo cu kan bia an ngai kho lo cu aw cucaah cun midang nih an kan rak chimhpiak tik hna ahcun cu Pathian bia cu a ṭhawng tuk ṭung le an hngalh lo kar khin dawh Bawipa nih luatnak rak pek hna cu. Cucaah cun keimah zong hi ka fanu le pahnih Abisak hna cu cutipi i bia a ngai kho si rih lo na tein ka innchung tangah Pathian bia lut seh ka ti le cu ka fanu le hna pahnih te le an hawikom vialte teenager pawl kha holiday caan poah ah khin holiday khi term khat ah holiday zarh hnih an pek lengmang hna. A zarh khatnak paoh khi ka dinhter hna i a zarh hnihnak paoh khi Mirang holh in thawngṭha piang lak le tliang lak in a chim khotu hna, a cawnpiak khotu hna thawngṭha chimtu kha ka sawm. Kan innchung tangah keimah nih a ready tein an herhmi paoh kha ka chiahpiak cang hna le kei kha inncung ah ka kai diam. Anmah lawng kha zalong tein thawngṭha chimh hna. He tiah hla a sakpi hna. An nunnak i a poih kho lomi vialte kha music he a van tumpi hna i hla a van sakpi hna i thla a van campi cang hna tikah cun an hngalh lo kar in an rak poih thluahmah cu. Cu ka fanu te kum 13 atu hi kum 14 chung a lut le mu. Cuticun ka tuah le a voi khatnak cu zeitluk si lo. A voi hnihnak, a voi thumnak ah cun Thiang Thlarau nih a tongh cang le rawl ulh kha fial hau lo tein a lung tein duhnak a nei le cu ka fanu kum 13 nu te nih cun nili bak rawl a ul. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nu le pa nih kan chimh khawh lomi hna, kan hruai khawh lomi hna kha na fa an hruaipiak khotu ding na phaisa kha ui hlah. Atu kan nih Australia hna kha cu atu sia ha sia pa sia ngun chum event ngun chum hna khi nuhmei nu pakhat te nih dawh amah nuhmei bawmhnak te Centrelink bawmhnak kan ti le mu pension bawmhnak te bakin air ticket a hei cawk piak le a kawh ko cu laksawng a pek rih kha amah nih a hei kawh le a innchung tangah crusade zarh khat a tuahter le makha khan an theih le a ken kip lo te kan nih te na kan pe ve kho maw kan nih te caan na kan pe ve kho maw an ti le thla hnih bak a caam ko cu din lo bak in cu tete cun nuhmei nu hmang in dawh thil a thok le thlarau mei kha ai kau ciammam le an luat tuk ning hi Bawipa nih a hman tuk ve le rawl a ul thla a cam tuk ve mi Bawipa nawl ngaih ai thim ruangah zeizong vialte a kaltak bak i inn le lo zong kaltak in Bawipa rian bak kha kar a hlanpi ve caah Cu mi hna nih cu nih a lamhnak inn chung paoh cu an luat thluahmah cu. Hallelujah. An luat thluahmah. Cute cun Khrihfabu nih an sawm le a tuah khin pek cawk hmanh a si ti lo. Kan nung zong caan na kan pe kho ti maw? A pe kho ti hna lo le a tluntak hna. Cu tluk in cun USA le Australia kar hmanh dawh Khrihfabu nih a si rih lo. Private innchungkhar nuhmei nu te bak nih Khum crusade a sawm le cu hmang in cun kan ram chungah a luh le thawngṭha karh ko cu. Kan Khrihfabu nih hin siasai lo kha kan sawm le siasai lo camping tuahnak ding caah budget kanmah dollar in tingkhat bak kan suai. Dollar tingkhat. Asinain Khrihfabu nih a hmanmi hi thong 30 fai lawng si. Cucu khoika in dah a chuak? Holiday nan kal hmanh ah pei a thong thong in nan hman ko kha. Nan fale na thlarau luatnak an hmuhnak hnga ding caah na phaisa thong khat ui hlah. Na phaisa thong hnih ui hlah. Thong khat a thomi kan tho, zanga thomi nih kan thawh. Khat khan kan thawh ciammam i kan van pekchanh rawl kan ul. Kan ni thoknak bak kan heh tiah rawl kan ul. Khat lei kam he tiah ana ani nih chim ve. Ngakchia pawl ani nih chimh hna. Upa pawl kha kei nih ka chimh hna. Khaan hnih ah kan i ṭhen. Bawipa nih luatnak a kan pek ciammam i kum sarih fate nih mitthli bak he tette khan ko cu. Ka nu ka pa nan nawl ngeih loin ai phet ngol cang nan ka ti lengmang mi ka ngaih duh lomi ka sualnak vialte rak ka ngaithiam u ti le pulpit bak kan anu le pa ngaihthiam halnak cu. Cu bak cun a van lawn ciammam le kan fanu kan fapa le hna lungthin kha a van kah ciammam le an mitthli he nap duk he. An nu le an pa an va kawl cio hna le an va kuh hna le ka nu ka pa ka ngaithiam ti cu. Cucaah cun Bible hrimhrim ah hin home crusade kan hmuh cu. Home crusade a thok hmasa cemtu Biakam Thar ah cun Cornelius innchungkhar an si. Lamkaltu a ngan pahra ah khan Cornelius cu biaknak chungah ai zuam tukmi a si. Mi, mi, mi harsa hna kha siang tein a ti mu. Va pek sawh a si lo. Siang tein mi a bawmchan lengmang mi a si ti. Mi sifak a bawmh hna. Zanlei nazi pathum fatin te hi thlacam caan ah ai ser. Zanlei nazi pathum poah cun a rian zeidang vialte a kaltak i a khup ai bil i thlacam caan ah thla a cam zungzal. Macu zanlei nazi pathum i thla a cam lio caan i thla a cam lio ah khan Pathian vanmi nih a rak ton. Cornelius, misifak hna cung i dawtnak na ngeihmi le siang tein na pekmi vialte khi Pathian nih a hngalh ti. Cun na thlacamnak hi Pathian nih an theihpiak ti. Cucaah cun na innchungkhar nih Pathian pennak chungah nan luhnak hnga ding caah khi tiva kam i a ummi Simon timi inn ah khan Peter a tlung. Cucu mi hei thlah hna law va au hna seh law na innchung tangah hin hum crusade tuahter ti. Na innchung ah hin thawngṭha chimter. Amah zong kha thla a cam tukmi a si ko. Misifak cungah zaangfahnak he mi a bawmchan tukmi si ko natein Khrih Thiang Thlarau taktak a rak co lo cu. A rak piangthar taktak lo cu. Cucaah cun Khrih Thiang Thlarau a conak hnga ding caah le a innchungkhar zong nih an conak hnga ding caah Peter kha va au law va sawm law home crusade va sawm law na innchung tangah thawngṭha chimter ti. Cu lio ah cun Peter kha rawl ka ei la an ti i rawl ei ding in an van timh cuahmah lio rawl ka ei la ti ṭum ai timh bak ah khan vanmi nih a van chawnh i vision a van pek i vancung khin sur bantukin bawm a rak tla i cu ahcun sathiang he thiang lo he an hung tla thluahmah ko. Pathian nih a van chawnh i Peter mah kha la hna law ei ti. Peter nih timi cu ai naisai kei cu Judah miphun ka si. Na hngalh bantukin thiang lo sa ei lomi ka si. Cucaah cun ka ei la lo a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a timi cu Peter, Pathian nih a thiang a timi cu a thiangmi si ko ti. Cuahcun nun a cawnpiak. Cu bak ah cun mi zeidah an ra tiah cun Cornelius nih a van thlahmi hna kha an ra. Kha Peter tho. Jentail mi hna an si tiin na, ka vel hi anmah sinah phakpi duh loin na Judah sinak nih in tlai hlah seh. Cucaah cun khi nangmah an kawlmi minung pathum an ra khi. Tho law va tong hna law va zul hna. Gentle mi an si natein ka vel an sinah pek ve ka duh ti. Bawipa nih a chawnh i cu tikah cun Peter um maw ka hin an van ti a va chuah he ai tong ka um ko. Cuticun vancungmi nih a kan chawnh e an ti. Peter nih a zulh hna i an innchung tangah home crusade a van tuah ciammam i thawngṭha a van chimh ciammam hna i Pathian dawtnak biatak a rak pemh lomi Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi khamhnak a rak pemh lomi kha a tak in a van pemh tikah cun an innchungkhar dihlak nih luatnak an hmu. Bawipa min thangṭhat ko seh. Anmah innchung lawng maw thlarau tlau siaherhnak lungthin a nei le an innpa kha a sawm hna, an naihniam kha a sawm hna, an rualchan a rianṭuanpi hawi a sawm hna i an inn khat tein Peter cu thawngṭha chimter i home crusade a van tuah ciammam hna cu an dihlak tein Pathian Thiang Thlarau kha an co i tipil an ing ti kan hmu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nihin ni ah tutan ah thawngṭha hika hin kan kheih cangmi le kan vorh cangmi hi na nunnak nih lettuai in kar na van hlampi lo a si ahcun na daithlan sual a si ahcun hnung na tolh ṭhan lai i na nun a rocar ṭhan lai. Cucaah cun pehzulh awk a simi kha rak pehzulh law na innchungkhar ah a luat rih lomi an um ahcun siaherhnak he na innchung tangah rak au hna. Na fanu caah na fapa caah rak au hna. Na phaisa kha ui hlah. A herh ahcun rawl rak ulhpiak hna. Kha lio caan khan holiday zong rak i lak. Heh ti rawl rak ulhpiak hna law thla rak campiak ve hna law Pathian bia an chimnak le na thlacamnak kha Bawipa nih thaw a chuah lai i na innchungkhar a ceunak a tlung lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pumpak in bia i ruahnak nih hin minung tam tuk nunnak a phoih. Cucaah cun Samaria minu kha kan theih bantukin amah cu Samaria khua ah a ummi Judah mi hna nih an nautatmi hna, an khuachung hmanh pal an duh lomi hna le an hrial tawnmi hna a si. Cu minu cu phuhrunnak tampi a nei. Judah mi hna nih cuka khua ah cun Samaria khua ah cun hau leng ah khin tikhur pakhat an nei i Jakob tikhur tiah. Hlanlio chan ah Jakob nih a fapa Joseph kha ro a rak pek i lo a rak pek. Mah cuka lo he ai hlat lomi ahcun Jakob tikhur kha um. Cuka tikhur ah cun Samaria nu hna kha zing ah voikhat zanlei ah voikhat ti an rak than tawn. Sihmanhsehlaw hi minu cu zing le zanlei caan i zapi nih ti an va than lio ah khan anih cu ti a than ngam ve lo. Zeicaah ti ahcun phuhrunnak a nei. Mi a ṭih cang. Mi hmai a khap ti lo. Amah lei kam i phuhrunnak a neih caah khan zapi lakah a lut chuak ngam ti lo. Isolate ai tuah cang amah tein. Cucaah cun chunking ah khan ti ka than lai a ti i chunking ah ti than ah ai thawh. Macu lio ngelcel ah cun Jesuh Khrih le a zultu hna kha Jerusalem in an rak tlung i an rak an, an kal an khual lam pah ah khan cuka hmun ah cun Jesuh cu a tha di tuk cang i kai din lai kan rawl a ṭam tuk cang kan hmai khua ah khin va kal u law rawl va caw u law kei ka hin ka rak i din lai a ti i cu Jakob tikur pawng ah cun Jesuh cu a rak i din a rak ṭhu cu lio ah cun cu minu cu a hung phan A hung phan i Jesuh nih cun minu cu a van timi cu, Minu, na ti kha din khat in van ka suah ve law van ka pe ve, tiah a ti. Minu cu a khuaruah har tuk. Aziah nangmah cu Judah pa na si lo maw? Judah pa nih Judah mi nih kanmah Jentail mi hna Samaria mi tiah nan kan nehsawh i kanmah khokheng i hrawm cu nan duh lomi a si lo maw? Ziah Judah pa nih ka khokheng i hrawm in ti na ka hal e ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a lehmi cu minu a tak le a ngai ti ahcun mu ti an haltu hi ahodah a si ti hi hngal law nangmah tu nih hin ti kha na hal hnga he. Keimah nih ka pekmi ti a dingmi cu a chung in nunnak cerhti a put lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. A ti a hal ṭhan ti lai lo ti. Macu bia cu a van chim tikah ah Bawipa macu ti cu rak ka pe. Zeicahti cun hika ah hin hon lengmang hau loin mi nih an ka hmu sual hnga maw, mi he kai tong sual hnga maw tiah ṭi lengmang le phang lengmang in kamka ngai in hika van hon lengmang hi hau ti loin ka ti hal cu a remh i hika hon ka hauh ti nak hnga lo cu tinung cu hong ka pe. Cu tikah cun Jesuh nih timi cu na va panga kha va au hna. Ah, a lau cang. Azia, ka nun hei a ka hmuh hi a ti cang. Ah, nangmah cu profet na si rua. Jesuh Khrih nih bia van chim. Bia van chim. Minu, Mi zeihmanh nih zalong tein khoika hmun hmanh ah Pathian an biak caan kha atu a ra lio. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kannih Samaria mi nih cun hika ah hin Gerizim ah hin Pathian kan nan biak lai kan ti. Nannih Judah mi nih cun Jerusalem ah Pathian kan biak lai nan ti. Jesuh nih timi cu minu a si lo. Mi zeihmanh nih hin khoika hmun paoh ah zalong tein Pathian kha thlarau le biatak in an biak caan a phan lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kha innchung tang zong hin Pathian biak khawh a si. Innchung tang hi biakṭheng ah ser khawh a si. Kan motor chung zong hi biakṭheng ah ser khawh a si. Jesuh he bia an van i ruah ciammam tikah cun profet hmuh in a van hmuh a voi khatnak ah cun ah profet na si ko lo maw? Bia an van i ruah. Jesuh Khrih nih minu khoika hmun paoh ah zalong tein ti le thlarau in biatak in Pathian an biak caan a phan te lai ti a van chimh tikah cun aw kan pupa hna nih cun an kan chimh. Hmailei ah cun Messiah timi a ra te lai tiah kan ti i cu Messiah cu a ra te lai ti hi nihin ni ah hin kan hngak ko. Jesuh nih a timi cu cu Messiah cu keimah hi ka si ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Atu i bia an ruah cuahmah tu hi cu Messiah cu ka si. Cu bak ah cun a nun ai thuhmi a rak ṭemṭawntu ṭihnak le phannak le ningzahnak in phuhrunnak in a rak ṭemṭawn i hawi sinah lut chuak ngam loin i phuhrung lengmang in a lungthin a rak ṭemṭawntu a taksa a rak ṭemṭawntu kha phut tiah poih ko. A van poih ciammam i ai thup kho ti lo. Hallelujah. Abel kha a chiahtak i khoika dah kal? Khuachung ah a tli. Zalang zalam tlang ah au cang. Ai thupmi nu kha mi nih an ka hmuh sual lai. Mi nih lampi ah an ka ton sual lai i an ka chawnh sual lai i tiah ningzak in ai thup nawk mi nu kha i thup nawk ti lo a nun a poih cang. A nun a poih cang ti ahcun zatlang lam ah a au cang i ra tuah u rak zoh ve tuah hmanh u hi. Ka sinak vialte ka sualnak vialte a ka phuang dihtu hi rak zoh u Messiah kan timi cu a si taktak hnga maw? Rak zoh ve tuah u hi a au cang. Cu tikah khuachung mi ding an rak chuak i Jakob tikhur ah cun Jesuh Khrih cu an va ton cang. Hallelujah. Jesuh Khrih cu an va hmuh i Jesuh Khrih nih a van cawnpiak hna tikah cun a cawnpiak hna nih nak hna nih an lungthin a lak tuk cang i Judah pa hna nih cun hi Samaria mi hna cu phung thiang lo miphun thiang lo mi an si an ti an khokheng an hrawm duh lomi hna an nautat mi hna uico tluk i an ruahmi hna kha Jesuh Khrih nih cun thleidannak nei loin a dawtnak le a vel in thadam tuk in naihniam tein a komh hna i naihniam tein bia a ruah hna tikah cun a nun nih khan an nun a ei cang hna. Hallelujah. A nun nih an nun a ei cang hna i kalter an siang ti lo. Zaangfahnak tein kan khua chungah rak lut ve law rak kan riak law hi thawngṭha hi rak kan chim an ti. Zan hnih a riak hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zan hnih crusade a tuah hna. Khua chungah zan hnih crusade a tuah hna i macu hmang in cun Bawipa nih thlaw a chuah hna i revival a pek ciammam hna i minu sinah cun khuachung mi nih an ti. Minu, nangmah nih na kan chimhnak le na kan cawnpiaknak in na kan chimhnak in a si lo. Atu ahcun kanmah bak nih Kan mipum in kan mit nih kan hmuh i kan hna nih a theih i kan nunnak nih a co ve cang an ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nihin ni ah na nunnak ah ṭemṭawmmi tampi a um lai. Na pumpak in naihniam tein Jesuh cu a mipum in ton awk a um ti lo caah a mi hman hna ai thimmi hna hi rak ko hna law rak sawm hna law pumpak in na harsatnak le na retheihnak kha thupnawk lo tein bia rak i ruah u law Pathian mi hna cu Bawipa nih Thiang Thlarau nih fimnak a pek hna lai i nan nunnak ah ṭemṭawntu kha hngalhnak a pek hna lai i nan nunnak ah ṭemṭawntu kha Pathian bia hmang in an phoihpiak hna lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hi minu pakhat te hmang in dawh khua chungah thawngṭha karh ko kha. Nangmah nih hin Bawipa hi ton rak i zuam. Zeitik caan ah ti hlah. Chunking caan te i rian a ṭuan kho ti lomi hna kan nu le hna, kan pa le hna. Chunking caan ah hin hawi biak caan le hawi nih biakinn an rak phak i hawi thlacam caan le zapi nih hrihmi thlacam caan lawng nai rinh a si ahcun na nun a ṭhang kho lai lo. Na nun a luat kho taktak lai lo. Na pumpak nunnak in personal pumpak deep fellowship na neih lo ahcun na poih kho taktak lai lo. Cucaah cun pumpak tein bia rak ruah law na harsatnak le na ṭemṭawnnak kha rak chim law amah nih an phoihpiak lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Chunking ah caan ṭha rak i lak. Chunking ah thla rak cam. Zarhteni caan ah na rat i hawi he thla na cam hi a ṭha tuk. Zarhpini caan i na rat i hawi he Pathian na thangṭhat ṭi hi a ṭha tuk. Cu lawng cu rak i rinh hlah. Innchung tangah chunking ah hmunrial ah nangmah tein caan rak la law midang nih an in theihpiak awk ding ca i na ngamh lomi vialte kha Bawipa hmai ah rak bung. Bawipa hmai ah rak chim. Bawipa nih an ton lai i na nunnak ah ṭemṭawntu vialte kha a bia in luatnak an pek lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thawngṭha chimtu hna zong hi kan ṭhawng peng lo. Kan der tuk caan a um ve. Tihramnak nih, soiselnak nih, harsatnak nih a phunphun nih a kan den caan a um ve. Khi lio caan ah hin Pathian rianṭuantu hna cu mikip sin ah khan thlacam khi kan cah ngam ve lo caw. Kan lungretheihnak hi kan in chimh ngam lomi hna kanmah tuar in kan tuarmi tam tuk ve cu. Cucaah cun pastor tampi a stress mi an tam tuk. Vawleicung doctor te hna nih hi nan pastor pa hi cu thla hnih thla khat zeihmanh phone zong rak chawn hlah u law rak i din seh tiah an timi hna an tampi. Zeicaah member nih hin nan phomh ngai hna cu. Member nih he nan den hna, nan soi hna. Meeting ah pastor cu a holh tuk khai ti hrawnghrang mu. Nan den lengmang stress tampi he an lawi. Retheihnak tampi he an lawi. Khuasak tintuknak ah nupi he fa he khua an sa ve cu. Kan pum pawcawmnak ca hna ah re a van theih tuk i kan bank hna phaisa um ti lo, bill nih a van kan tlak hnawh cang. Pek awk hna kan van i zat ti lo cun minung sinak in lungre theih lo awk a ṭha lo cu. Jesuh man hi a lungre thei ve aw. A lungre rak theih tuk ah khan Jesuh kha thlacam awk hmanh a rak thiam ve lo. A hawikom pathum ai sawm hna, Peter, James, Johan ai sawm hna le Gethsemane dum ah ka lungre thei tuk ka thi sual la ti. Jesuh hmanh nih mu nuhrin fa sinak ai lak ve caah khan hi a taksa hi a re thei kho ve cu. Hi a taksa a lungthin hi a ngaihchia kho ve cu. Ṭihmi lungretheihnak a nei ve cu. Ka thi sual la rak ka veng u. Thlacam rak ka bawm u, thla rak ka cam piak u ti ve aw. A kal i lungcheh khat hrawng hla ta khin a va kal i a va bok i zeidang cam awk bak a thei lo ti Bible nih a kan chimh. Cam awk a thei lo le a nolh cia peng kha a va nolh le ka pa a si khawh hram ahcun hi hrai hi rak ka lak piak hram ko. Sihmanhsehlaw nangmah nawltu si ko seh. Macu biatlang khat te bak cu nazi pakhat chung bak a rau. Voikhat thlacam a kal ah khan zeidang chim awk a thei lo le cu bak cu a nolh i a lungre theih tuk zei chim awk a theih lo Pathian nih le a chawn ti lo. Bawipa aw a thei ti lo. Cu tikah cun a lungre thei tuk le a thlan hi thisen bak in a chuak ti kha. Cu tluk tiang in retheihnak a tuar ve. Ṭihmi a nei ve. Lungretheihnak a nei ve. Cucaah cun Pathian mi hna hi lungre thei lo ding phun in ma ruat hna lai u ci. Chawlava khuasak tintuknak ah an lungre a theih awk a si lo ti phun in maw zumhnak rumro in baifaih rumro kalter tim hna lai u ci. Lungre a thei kho ve mi an si cu. Innchungkhar he khuasak tintuknak he si cu. Milian ngan pipi hna hi mu Bible ah kan hmuh hna. Prophet Elisa, Elijah te hna kha an bei a dongh tuk ah hin mu Pathian ka la ko cang ti nun ka huam ti lo ti an bei dong tuk ve le nun ka huam ti lo cucaah cun ka nunnak hi la ko cang ka pupa hna hlei in ka ṭha ve hlei lo Cucaah cun ka nunnak hi rak ka la ko cang a ti le nun a huam ti lo le khuachung um zong huam ti lo le ṭihmi a nei Jezebel ṭih caah a tli i a zam i khoika dah kal ti cun thlacam zong a huam ti lo. A hnabei a dong le hmunphiah kung toi ah a it. Ruahchan awk a nei ti lo. Khoika ka kal lai ti hngal lo. A hnabei a dong tuk i cu hluahmah in ai hngilh cang. Cu ahcun vancungmi nih a rak ṭhangh i Elijah, Elijah tho. Na kalnak ding lam khi a hla tuk rih ti. Cucaah cun mihi ti le rawl hi ei, cu lo ahcun na kal kho lai lo ti. A rak thawh i zeidah a pek tiah cun lung in a rawhpiakmi changreu le ti thawl khat te kha a pek i a eiter. Ai hngilh ṭhan. Vanmi nih a rak thawh ṭhan. Ei rih a ti a rak eiter ṭhan. Macu thazaang in cun Bawipa tlang a phan ti kan hmuh. Chim ka duhmi cu zeidah a si? Profet milian ngan hna hmanh hi ṭihmi le lungretheihnak an nei ve le Pathian rian hi ngoltak duhnak lungthin hna an rak nei ve. An hnabei hi rak dong tuk ve. Cucaah cun kan hnabei a dongh tuk lio caan ah midang sinah kan chim len i an kan theihpiak lomi kha Bawipa hmai i kan chim tikah cun Bawipa nih thazaang thar a kan pek ṭhan le ṭhawnnak a kan pek ṭhan le kan i hrim ṭhan tawn cu Bawipa min thangṭhat ko seh. David hi a nun re thei tuk i kum 70 si a thih ah hin asinatein a thih lai ah khan a tuanbia an ṭialmi cu David cu a tar tuk cang i amah le amah kha ai lumh khawh ti lo caah a khua a sih tuk caah khan amah bultawltu ding caah khan Abisak an ṭhitpiak ti. Kum 70 cu van tuak ulaw ka pa kum zat hlan a si. Kum 80 le kum khat mah tluk in a no he te ko. Mah le mah i lumh kho lo cun na khua sik ma nang. Na um tawn ma? Hau lo ti. Ha mah tluk in a ṭhawng hi. David kha zeicahdah kum 70 cu mah le mah i lumh kho lo lak tiang in a tarmi a si rih lo. Asinatein a nun retheih ning kha zoh hmanh u. Retheihnak le harsatnak nih tuhmawng tang le horkuang ah ramsa hna lakah ṭi lengmang le phang lengmang in ramsa ral a ven zawn ram chung in dotu nih an doh zawn ramleng ral a ṭih zawn a nunnak himnak ding caah hin a ti a zam zungzal. A innchung tang lila ah hin hnangamnak a nei lo. Lungretheihnak in a khat. Cu a lungretheih tuknak nih cun kha tluktar khan a chiah cu. Asinain zoh hmanh u David cu Bawipa ah khan ai hrim ṭhan zungzal e. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zeidang ah hrimhnak a kawl lo. Zeidang ah thazaang laknak a kawl lo. Bawipa sinah a nunnak dihlak kha a bungh i Bawipa a auh tikah cun Bawipa nih thazaang thar a pek ṭhan zungzal. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nihin ni ah midang sin lawng in thazaang lak ding hi rak bawh zungzal hlah. Nangmah na pumpak nunnak in Bawipa he fel tein hawikomhnak rak nei. Chun ni tangah caan rak i lak. Zeicahdah kan nun a hul ṭhan lengmang? Zeicahdah kan nun a ro ṭhan lengmang? Caan lak in Bible kan rel lo. Caan lak in thla kan cam lo. Kan lungthawh caan paoh lawngah thla kan cam. Kan lungthawh caan lawngah kan laam. Bawipa kan thangṭhat. Na lung a thawh lo lio bik kha dawh thlacam na herh bik lio si cu. Na lung a thawh lo bik lio kha dawh Bawipa thangṭhat na herh lio caan si cu. Cu lio ah cun Bawipa kha hlorh law pei na hngalh lo kar in Pathian ṭhawnnak nih khan na nunnak i ṭemṭawntu kha rak phoih lai cu. Hallelujah. Cucaah cun zeicaah dah kan zumhnak hi can Khrihfa kan sinak hi can a si cang na tein Crusade cu lio ah cun kan rak i lawm tuk. Kha lio ah cun kan rak i lawm tuk. Asinain nihin ni ah ziah dah kan i lawmh khawh ṭhan ti lo. Mi biafi te zong a ziah kan in khawh ṭhan ti lo. Zeicahdah mi kan ngaihthiam khawh lo? Zeicaah dah kan i dawt khawh lo? Biakinn hi kan i dawmhtlaihnak bik le kan i dawt biknak ding hmun a si natein Pathian rian ko nih hin daw Pathian biaknak lungthin zong nei lo lak in a kan tuah cu. Cu lungput a kan neihtertu cu zeidah a si? Cangiah mah tein Bawipa na rian thiang a ka kawl le kei santlai lo te ti i lungtho tuk i a rak i thawhmi hna kha kum khat a van ṭuan, ṭham khat a van ṭuan le a ṭham hmanh a dih hlan ah a hnabei dong tuk cang. Pathian rian kha ngol ta ka duh cang. Cucu zeicah dah a si? Ninnia kanmah nunnak ah sersiam a herhmi tam tuk cu. Phoih a herhmi tam tuk cu. Cucaah cun cu vialte kan nunnak ah a kan kanmah tein kan i phoih khawh lomi kan nunnak retheihnak kan petu phurrit a kan petu vialte kha vialte kha pumpak in thlacamnak in Bawipa he rak i tong law na nun a poih lai i na hmuh ning ai thleng lai i na ruah ning ai thleng lai i midang caah na muihmai hi uih tuam si ti loin na mithmai a panh lai i na hmai a tlang lai i nangmah nun in midang nih Bawipa sunparnak an hmuh lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan PowerPoint te kha zaangfahnak tein na van ka tuah piak ta lai. Kan subject kha. Cucaah cun tuzan ah i hrawm hna usih ti ka duhmi cu zumtu titsami le zumlotu titsami ma cu te cu kan zoh ta hna lai. Phun hnih in a um. Rom a ngan pariat a hme panga ah khin ka next kho lo eh. Ka maw? Battery ma dih hnga? Kha Rom a ngan pariat nan rel kho maw? Kan rel ṭi ta hna lai. An minung sining nih tuah u a ti hna ning paoh in a nungmi cu minung sining nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Thlarau nih a chimh hna ningin a nungmi cu Thlarau nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Kha. Na lungthin nih, na taksa nih, na pumsa duhnak nih a duhmi paoh kha na tuahpiak peng a si ahcun na lungthin hi na pumsa nih a uk lai. Na lungthin hi na pumsa sal ah a tang lai. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a duhmi kha a nawl na ngaihpiak i na tuahpiak peng a si ahcun na lungthin hi Thlarau nih a uk lai. Cu tikah cun na taksa hi a luat lai. Cucaah cun kaka khin kan lungthin hi a biapi bikmi a si. Na lungthin tel loin biakinn na phan kho lai lo. Na lungthin tel loin zudawr zong na phan kho fem pok phone pek lai lo. Cucaah cun na lungthin a kalnak paoh ah na pumsa hi a kal. Na lungthin a kal lonak paoh ah na pumsa hi a kal kho lo. Cucaah cun kan minung sining nih tuah a duh nih tuah u a ti hna ning paoh in a nungmi cu minung sining nih khan an lungthin cu a uk hna. Thlarau nih a chimh hna ningin a nungmi cu Thlarau nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Kha thlarau le minung. Galati a ngan panga a hme 16 in 17 ah Thlarau nih nan nunning kha lamhruai seh law nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu Thlarau nih a duhmi he khan aa ralchanh i Thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih a duhmi he khan aa ralchanh. Annih pahnih cu ral an si. Cu a sullam cu tuah na duhmi kha na tuah kho lo tinak a si. Kha. Thlarau duhnak le pumsa duhnak cu ral an si. Ai ralchamh peng. Cucaah cun na pumsa duhnak kha va tuahpiak hlah ti. Thlarau duhnak nih an chimhmi tu kha na lungthin in biakhiahnak tuahpiak law a nawl zulh i tim. Rak zul law cuti na tuah a si ahcun na nunnak hi a luat lai i ai lawm lai. Tuah na duhmi paoh na pumsa nih a duhmi paoh kha rak tuahpiak hlah ti kha chim duhnak si. Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak kha tuah a duh tawnmi thil le a pumsa duhnak he khan a thah. Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi Thlarau nih a uk awk a si. Hi kan nunnak hi Thlarau nih a uk awk a si ti. Kha tisa miphun hnih a pakhatnak cu zum lotu a pahnihnak cu zumtu a si ṭung i tisami vawlei mi hna bantukin Khrih thlarau a ngei ko na tein a pumsa duhnak kha usa a pek tuk lengmang a zulh tuk lengmang caah khan a nunning kha vawlei mi he hna a ziaza a cawlcangh ning kha thleidan a har tuk. Thleidan khawh a si lo. Cucu zumtu tisami a si. Zum lotu tisami cu kan van zoh lai. Pathian thlarau a ngei lo. Khrih thlarau a ngei lo. A hrin ṭhan lo. A hrin ṭhan lomi cu sual an tuah tikah khin phuhruntertu an nei ti lo. Chunglei in catu cawnpiaktu an nei lo. Cucaah cun sual a tuah tikah khan khi aa nuam. Sual ah ai nuam. Sual a tuah tikah phuhrunnak a ngei lo. A donghnak i a kalnak ding cu khoika dah a si? Cun hell a si ko. Zeicah thlarau, Khrih thlarau a ngei lo. Kha zumtu tisami Pathian thlarau kha a chungah um. A hrin ṭhanmi a si. Pumsa duhnak kha a papek tuk caah, usa a pek tuk caah, a thlarau nun a derthawm caah a tisa duhnak kha a tei kho lo. Kha. Na pumsa nih a duhmi paoh kha na tuahpiak peng a si ahcun na nunnak kha duhsah huamsam tein na thlarau nunnak kha hnung a tolh lai. Thlarau lei kam in hnung na tolh lai i na derthawm lai. Na ṭhawng kho ti lai lo. Cu tikah cun na pumsa tu kha a ṭhawng lai i na pumsa nih khan na lungthin kha a tlaih lai i na lungthin nih khan zeidah a reh chih lai thlarau kha cawl kho lo in a reh cang lai. Cucaah cun na thlarau nun a luat ti lo. Na chungah hin a za a long ti lo. A za a lon ti lo tikah cun na chunglei thlarau nih khan le halmi a nei ṭung le hlammi a nei ṭung le asinatein a za a long ti lo a cawlcang ti lo zalonnak na pe ti lo na reh chih cang na pumsa duhnak in na reh chih cang tikah khan a duh ning in a cawlcang kho ti lo i a za a lon ti lo tikah cun chunglei ah khin na nun a ṭap peng lai nuam lo te khin na um peng lai Vawlei nuamhnak ah nuamhnak na kawl lai i na kal lai na tein na chunglei nun hi a ṭap peng lai. Zeicah na chunglei thlarau nih khan Pathian khi a hal peng caah a si. Pathian khi a hlam peng caah a si. Cucaah cun Cuti na um bo bu in cun na nun na thlarau kha a luat ti lo tikah khan nai phoih kho ti lo. Nai phoih kho ti lo. Cu tikah cun vawlei nuamhnak in nuamhnak kha na kawl ṭung la le a kenkip lo ah daihnak na kawl lai, lawmhnak na kawl lai. Vawlei mi hna bantukin kai nuam rua lai tiah na tuah lai le asinain chunglei ah ca tu na neih lai caah khan nai nuam kho taktak lai lo. Nai nuam kho taktak lai lo. Khrih thlarau a ngeimi hna cu mu vawlei mi hna bantukin vawlei mi hna nih an tuahmi paoh khi kan tuah ve bu khin daw chunglei ah khin ca tu te kan nei le nuamhter lo tu te kan nei le phuhrunter tu te kan nei le kan lenglei anih pah bu hin kan chunglei hi a ṭah zungzal cu. Cucaah cun sual a tuah pah bu khan nuamh lonak te le phuhrunnak te kha a nei peng. Asinatein a luat kho hlei lo. Zeidah a herh? Bawmtu a herh cang. A khamhnak cu a sung lo. Zeicah thlarau a kan pek cangmi cu Pathian nih a kan chut ṭhan ti lo. Zungzal caan a kan pekmi si. Fa sinak a pek cangmi hna, a fale hna cu na santlai lo tukai ka fa si ti hlah ti a ngah lo. Fa sinak pek cangmi hna cu chuh khawh a si ti lo. Amah ta kan si. Sihmanhsehlaw fa a si ṭung i nu le pa cawnpiaknak a ngai lomi cu a chimh lai, nem tein a cawnpiak lai. A cawnpiak lai a ngaih lo ahcun hrang deuh in a chimh lai. A ngaih hlei lo ahcun a chimhhrin cang lai. A chimhhrin cang lai. A chimhhrin i a ngaih hlei lo, a cawnpiak i a ngaih hlei ti lo a si ahcun a donghnak cun dan a tat cang lai. Dantatnak a ra cang lai. Cucaah cun cu hlei hmanh i a ngaih lo a si ahcun tuzing i ka chimmi kha hi a taksa pum hi vawlei ah caan sau a chia ti lai lo. Zeicaah theitlai ding in kan chungah Thiang Thlarau kan pek. Cu Thiang Thlarau cu tlai kho lo ding in na reh chih peng i na sersiam duh lo i non na toih duh lo i na pumsa duhnak tu kha usa na pek i na papek peng a si ahcun Bawipa nih caan sau hi na taksa pum hi a chia ti lo lo i sual ah a zawrh in an zawrh lai. Sual ah a zawrh in an zawrh lai i luat na duh ngai bu khin na luat kho ti lai lo. Na luat kho ti lai lo. Cu tikah cun caan sau na taksa pum hi vawlei ah chia loin Pathian nih a fim lai. Cucaah cun cu bantuk i minung a simi hna cu kan chambau ti an van i hngalh pah bu le kan tling lo ti an i hngalh pah bu te khin van cawnpiak khal an duh fawn lai lo. Van sik van cak an duh lai lo. An i nautat la. Ka hngal ve ko ti phun te khin ka theih ve ko ti phun te khin chunglei i uahnak te an nei ṭung la le cawnpiak le sikcak men kha an duh lai lo. Hnuk hak rawl hak pek khawh an si lo. Hnuk thlum te lawng a domh te lawng i domh kha an duh. I a nun a ṭhang kho ti lo, a luat kho ti lo. Cucaah cun a hoiher a cawlcanghnak ah khan vawlei mi he ai dang ti lo. Thleidan a har tuk cang. Na piangthar maw piangthar e a ti lai i asinain a muisam ah pianthar muisam a lang ti lai lo. A zia chia tuk lai. Piangthar ṭung i Khrih thlarau a ngei ṭung i thlarau duhnak kha zalonnak a pe ṭung lomi cu a nunnak khi piangthar lonak in a zia chia deuh lai. A thin a tawi tuk lai. Van cawnpiak men kha duh la lo cu aw. Zuri sabah law law le santlai lo piangthar lo lo mi tu hna khi cu an tlin lonak kan van bawhchiatnak khan a si ko an ti cu. Asinain chunglei a van hngal pah ve ṭung i thei pah ve ṭung mi cu van cawnpiak ah khan an duh ti ṭung lo le a leh bak kan an i let le cawnpiak khawh an si ti lo. Anmah tein le an luat kho ṭung lo. An cawlcangh hoi herh ah khan duh a nung lo tuk cang. Hnahchuahnak in an khat. Midang nun an van ṭhan tuk tikah khan anmah kha le an hngar ṭung hna. Anmah kha le an rak poih kho ti ṭung lo. Cu tik cun an nunnak kha hnahchuahnak nih a ṭemṭawn hna. Huatnak nih a ṭemṭawn hna. An muisam a panh kho ti la lo. An ing a chia tuk cang lai. Tlawmpal te van sam ei anih chawnh ahcun zeimatin thil a si sual lai ti a ven i ven hau ding phun khin a um cang lai. A nun ah Khrih muisam a lang ti lai lo. Cucaah cun zumtu tisami aa thawknak cu zeicahdah a si? Caan lak in Bible a rel lo. Kan tha thu tuk. Saya Rual Uk nih cun a chimmi ka theih bal le Khrihfa pawl nannih Laimi Khrihfa pawl cu nan tha thu tuk le Bible hi mah nih rel zong nan huam lo. Rak pumh i note te van i ken i he ti kan fale pawl cu cawngmi pawl cu hi an in noh ko cu. He ti an i ṭial cu. Asinain a tam u cu nan hna te hi nan rak donh ti. Na dawn Khrihfa ti. Nan hna te lawng hi nan rak donh le ti le caan sau nguh ṭung lo la mu. Le cucaah cun kanmah nih Bible kan rel ti lo. Caan lak in Bible kan rel ti lo. Caan lak in thla kan cam ti lo. Ih lai ah rian kan ṭuan kan tha di cang. Kan hong lawi i kan tha di tuk i thlacam kan van i thawh na tein mitkuh nih a kan chilh cang. A kan chilh cang tikah cun luat lak in Bawipa aw thei lak in thla kan cam kho ti lo. Kanmah duhmi vial lawng kha Bawipa tuchun na kan umpi caah kan i lawm tuk. Rian kan ṭuannak zongah accident tong lo tein na kan huhphenh caah kan i lawm tuk. Atu kan it cang lai. Nangmah nih mitkuh thaw tein kan veng law, kan ihpi law thaizing dam tein kan thawhter ṭhan law kan ti le cu tiang vial. Kanmah lawng nih a phung in baihat in thla kan cam. Sihmanhsehlaw Bawipa aw thei lakin thlacam timi cu Pathian he i hawikomh dawh si cu. Nangmah lawng nih na chim na chim le na kal tak diam. Amah nih bia an ruah manh ti lo. Cu tikah cun na nunnak ah han luatnak taktak um kho lo. Lawmhnak taktak um kho lo. Cucu kan tapnak a si. Cucaah cun Israel mi hna kha thathut a senh hna lo. Thathu lo ding in zing ka thawh nun a cawnpiak hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh hi arkhuang tein a tho le dawh a Pa Pathian he hawikomhnak a nei zungzal cu. Caan lak tein dawh zingka arkhuang thla cam tawn cu. Kannih tham cu kan thawh tlai ning. Kanmah Melbourne ah khin pa pakhat nih a chim le Melbourne in nutung no pawl cu ti Melbourne zingka ni ceu dawh khi a hmu bal lomi an tam tuk ti. Nanmah lak zong in na si ve men. Zan zan ka fa adam huaha lo le an ti cawng an piah. Zan zan kan tho le lek le hnuk kan i pe lek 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 kan tho kho lo an ti le a cawng an piah le. Khi hawi dang nih chuncaw thaithawh lunch kan ei la kan ti hrawng ah khin an nih breakfast ei tu an i thaw. Cu hrawng dirhmun in cun zeitindah kan thlarau nun a ṭhan khawh lai? Cucaah cun thathut a ngah lo. Caan rak la, nai manh caan lawngah thla ka cam lai ti hlah. Nai manh caan i thlacam na bawh a si ahcun manh caan na nei lai lo. Zeicaah i manh kho lo ding in dawh Satan ai hnawh tuk cu. Ka caan hi a tawi tuk cang ti dawh a hngalh cu. Cucaah cun aho hi dah ka foih khawh lai i biatak a hngalh hlan ah a nunnak hi ka rawh lai ti hi dawh Satan nih ai timhmi si cu. Cucaah cun nai manh tik caan ah thlacam ding si loin le nai manh tik caan ah Baibal rel ding si loin Baibal na rel ruang tu ah hin zeidang tu kha manh loin na cancel mi siseh. A biapi bik mi kan thlarau a luat lawng ah hin dawh kan taksa zong a luat cu. Na thlarau a luat lo ahcun na thinlung hi a luat lai lo. Na thinlung a luat lo ahcun na taksa pum a luat lai lo. Cucaah cun kan thlarau a luat khawh nakhnga, kan thlarau nun a ṭhawn khawh nakhnga ding caah cun a rawl a simi Pathian bia kan relpiak hau. Nikhat ah nazi 24 na neih ka neih ve. Atu ah hi vialte na hmai ah ka dir i a ka chimtertu hi bukbau chungah pei ka rak rawn cu. Caan tam tuk pei ka pek cu. Kai manh caan lawngah Bible ka rel lo te. Bible rel ca tu ah khan zeidang kha kai tlolhtermi a tam tuk. Cucaah cun Bible rak rel. Caan rak la. Nai timh le timh lo lawng a si. Na pumsa duhnak kha usa pe hlah ti. Thlarau duhnak tu kha usa rak pe deuh ti. Cucaah cun na thlarau nih a halmi rawl kha rak chumhpiak, rak pe. Nannih Europe tu hi cu nan rawl hi anmah rawl hi nan i hrawm le tam tuk caan nan pe rua lo ka ti. Lai rawl kan ei lai ahcun minute 15 hrawng i kan ei dingmi hi nazi pahnih bak kan rau. Cu bak in kan i timlam le rawl kan chum. Kan taksa ca hmanh ah cu tluk cun kan i tim si. Chun nitlak te nazi pariat pakua rian kan va ṭuanmi khi nikhat ca nunnak lawng dawh si khi. Cucaah cun nang khi ka lio i kum thum kum li lio hrawng i na rak rel cangmi rawl kha pei nai rin peng cu. Cucaah cun pei na nunnak kha khan a hninghno kho ti lo, ai lawm khawh ti lo cu. Cucaah cun Pathian nih nizan rawl kha a rinhter hna lo. Mana nizan chang kha a rinhter hna lo. Nifatin ten a fresh mi mana thlak piak hna. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nifatin tein van mana hi rak char ve. Van mana hi rak la ve. Amah le caan te a rak thlakmi kha rak char. Caan rak i ser. Caan ser tein Bible rel caan rak tuah. Tampi a thawtnak na theih rih hlan cu a ngan a dam tuk lomi khi lakkhat lo ah an kaa thaw lo le rawl nih a thawt hna lo. Asinatein thazaang ca ei a herh caah khan kan i hne tawn. Cucaah cun a thawtnak na theih hlan chung kha rak i hne. Rak i hne law caan rak i suai. Tam tuk na kal khawh rih lai lo caah khan nikhat ah nazi cheu tel hi rak caan rak pe. Facebook kan zoh vial ah nazi pahnih a liam hmanh kan thei lo lo mei. Cucaah cun na Facebook kha chia rih. Na phone kha chia rih. Bible kha na hmai ah i chiah. Bible kha rel law nazi cheu na rel ahcun duhsah huamsam te i na rel hmanh ah chapter pakhat hi fawi te na rel lai. Cuti tein nazi cheu lengmang na rel lengmang na rel lengmang a si ahcun kum khat ah ni 300 le ni 65 um le chapter 365 na rel khawh tinak si. Cu chungah cun na lungthin chungah khan a tangmi kha zeimawzat si lai. Kum 40 rin a cunglei hi cu kan lung i a tang khomi hi a tlawm tuk percentage 5% te hrawng lawng si. Kha hrawnghrang te a tangmi te kha ai khong la le ai khong ai khong ai khong ai khong la le a voi a van tam ahcun makha biatlang ah a cang te lai. Ngakchia khi zei caah dah holh a thiam? Ka zi ka khuai ti in blackboard in heh tiah ca kan chim hna lo. Holh kan chim hna lo. Nitin ten kan i chawnhmi holh kha an theih le an thluak ah ai tial ai khong ai khong. Innchungkhar ah nu le pa ṭha te ai chawn deuhmi bia ai ruah deuhmi paoh cu nan fale khi an holh a bai deuh lai. Holh an thiam deuh lai. An i foih deuh lai. Makha an van cia an van theihmi kha ai khong le hi a van khah hnu ah khan catlang ah sentence pakhat a van can hnu ah khan confident a nei cang. Cu tikah cun a kaan a chuak cu. Cucaah cun na ka in Bawipa ṭhatnak a chuah khawh nakhnga, Bawipa lianngannak na hlawhthiam khawh ve nakhnga, na ka in Bawipa sunparnak a langh khawh ve nakhnga, Bawipa ṭha tuk ee na ti khawh zungzal nakhnga ding caah cun Bawipa a ṭhatnak an hngalhtertu kha kaan a khah hmasa hau. Cucaah cun hika ah hin rak khong, rak rel. Nifatin ten na rel a si ahcun cu nih cun na nunnak an cawm lai. Ni nikhat ah harnak na tong te lai. Lungretheihnak na tong te lai. Ṭihphanmi na nei te lai. Cu tikah cun Thiang Thlarau nih an zuan hnawh la le na chung i a rak um ciami Pathian bia kha a van char duak la le na tonmi he i kheng in an cawnpiak lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nan sinin ka kal hi a ṭha. Zeicahtiah cun ka Pa sinah bawmtu a dang kan halpiak hna lai i cu bawmtu a dang cu nan sin i a rak phak tikah keimah nawl a si tiin a duh paoh in a chim lai lo ti. Keimah kong hi a van in chimh hna lai ti. Keimah kong hi a van in chimh hna lai i nan lung an pemter hna lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu Thiang Thlarau nih cun bawmtu nih cun biatak chungah an hruai hna lai. Hallelujah. Cucaah cun cu Pathian bia cu na chungah tampi caan lak tein Bible rak rel. A pahnihnak ah Thlarau he hawikomhnak rak ngei. Zeicahdah zum zumtu tisami ah kan i can lengmang? Kan nun a rocar ṭhan lengmang. Vawlei mi he hna bantukin kan nun hi a um ṭhan lengmang. Caan lak tein Thiang Thlarau he hawikomhnak kan nei lo. Umpah kalpah luala in Bawipa kan bia kan chawn. Kum khat chungah hin ni 300 le ni 65 ah hin na taksa caah na hmanmi a tam tuk. Na calendar khi ṭha tein kum hram thawk in i suai law, i zoh cia law, hi caan hi cu Bawipa he i hawikomhnak caah rawl ulhnak caan le thlacamnak caan ah ka hman lai tiah na calendar ah rak chia. Ahohmanh ai manh mi an um lo. Kan i manh cio bak lo na tein manh lo bu in caan kan i suai cu. Caan kan i suai. Hi caan hi cu rawl ulhnak ah ka hman lai. Hi caan hi cu thlacamnak ah ka hman lai. Hi caan hi Bible relnak ah ka hman lai. Cuti caan suainak in thlacamnak nih daw. Midang caah cawmtu, midang caah bawmtu dirhmun ah a phakter cu. Cucaah cun caan lak tein Thiang Thlarau he hawikomhnak rak nei. Rawl rak ul ti hi ca kan duhmi si. Thla rak cam. Mah le mah i teinak ding caah hriamnam a ṭha bikmi cu rawl ulhnak si. Thlacamnak si. Nai tei khawh lo tukmi hi Bawipa hmai ah rawl ulhnak in rak ṭhum. Rak i surrender. Siavan ram uk nih YouTube ah a te cu pakhat pa kha kuak a zu tuk le kuak ai phiat kho lo le nan theih ve ko lai. Kuak ai phiat kho lo le rawl ulh ka fial ti. Ah siapa rawl cu ka ul khawh ko lai na tein kuak cu ka ul kho la lo ti ti. Rawl ulh bu in kuak zuk ngah hnga maw ka ti ti. Ngah e cheih ca ka ti ti. Ngah e cheih ca ka ti le nikhatnak cu special in a zuk ti. Ani hnihnak zong a zuk ko ti. Ani thumnak in cun a van pak ah khan a ri cang ti. A ri cang le celh ti lo le a luak he ek he ai cia cang le kuak an va pek zong ah kan no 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 ti cang ne. Ka duh ti lo ti ti. Rawl cu a ulh khawh na tein kuak tu cu a ulh khawh lomi kha rawl ulhnak in Bawipa hmai ah a caan a pek tikah cun Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a thlen cang cu. Bawipa min thangṭhat ko seh. A duh bikmi ka hlaw kho lai lo a timi kha dawh a fih bikmi ah can ko cu. Cucaah cun Bawipa hmai ah na nunnak hi caan lak tein Thiang Thlarau he hawikomhnak, rawl ulhnak thlacamnak rak nei. Nikhat ah, eh, kum khat ah a tlawm bik ni thum tel te hi cu na caan rak i suai rawl rak ul ve. Na innchungkhar caah na piatana hi Bawipa hmai ah rak chim. Rak bung law Bawipa nih rian a rak ṭuan ko lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cun kan thlacam caan hi a tlawm tuk. Kan thlacam a tlawm tuk. Bawipa he kan i chawn lo tuk. Kan tho, kan taksa caah kan i tim, kan i lam. Thaizing ah ma cucu ka tuah lai, nazi cu zat ah cucu, cu zat ah cucu appointment kan ti le kan tuah le thlacam caan ah kan suai ti lo. Bible rel caan zong kan suai ti lo. Cucaah cun kan tlam a tawm tuk. Pumhkhawmh kan daithlang tuk. Pumhkhawmh caan ah pumkhawm loin kanmah pumsa nuamhnak in hawi he biaruahnak le hawi he zanriah ei ṭinak le barbecue ṭinak ah kan hman. Bawipa thangṭhat caan ah cun na caan kha rak pe. Zeidang tu hi zeidang pumhkhawmhnak nih rak dawn seh. Australia kan phak ka ah hin Bawipa zaangfahnak thawngin dawtu le theihngaltu tampi kan nei. Kan pa hi CCF ah ṭham thum chung bak secretary a ṭuan le lahkhah pek tein office ah khin an ṭhutter ve cu secretary a ṭuan. Le mi nih an hei theih ngai ve. Cun keimah zong ka pa hi Vanzang si, ka nu hi Thangzang si. Keimah hi Hnachong Hakha li ah ka chuak i kum khat ka si ah Khampat ah kan pem i Khampat ka si. Ka khua tam tuk le kan pa le thlualam si hoi le a tam tuk dawtu tam tuk kan nei. Kan phak kan a hong kan sual ham tu hi an tam tuk. Ei nan hong phak cu kha dawtu hawikom tete nih barbecue kan in tuahpi hna lai kan ti. An kan sawm zarhteni caan ah zarhpi caan ah weekend caan kha i caan ve si cu. Ca caan weekend caan ah khan kan in vei barbecue kan in tuahpi hna la kan tlong kan leng lai in kan ti kan sawm. Asinatein kannih cu niruk ni cu rawl ulh ni si, thlacam ni si. Zan ah cun pumh a si. Chun ah cun pumh si, zarhpi zan pumh si. Kannih cu Ningani zan khin kan biak na lawng ti lo. Nan nih lei hi zarhpini ni khat te hmanh hi nazi pahnih thum te lawng nan i pum rua le ma cu thazaang in cun zarh khat nan nung rua. Nan vitamin ṭha tuk nan rawl he. Kan nih cu ningani zan in kan biak na lawng ti lo. Kan fale hna kha he Bible study an tuah. Praise and worship team pawl hi ningani zan he hla an cawng cang. He thla an cam. Zan khuadei te hna zan var in thla an cam. Worship an kan hruai dingmi ruang ah hin thla an cam. An i tim lang. Hi hla hi kan sa lai. An i tim, an thim, an thim, an thim i Bawipa hmai ah an ap. Hihi kan sak lai Bawipa thluachuahnak pe. Music tumtu ding an i tim. An i hngih an cawng i thla an cam. Ningani zan lawng ti lo. A thaizing zingka in rawl ulh thlacamnak kan nei cang. Rawl kan ulh thla kan cam i 12 pakhat tiang thla kan cam. Cun niruk ni zan ah zan ah nazi paruk le cheu in nubu pumh kan thok. Kan i pum. A thaizing chun nazi pakhat in bupi pumh kan peh ṭhan. Tlawmpal kan lawi le pathum ah kan chuak i kan lawi i kan thil kan vai thleng zanriah tlawmpal kan van ei luklak le kan rak ra ṭhan i zan paruk le cheu mino pumh kan thok ṭhan. Cu tluk bak cun kan i pum. Cu bu hmanh in cun daw kan ṭhawn khawh lo cu. Nannih zarhpini i ni nazi pathum chung hrawng te nan rak i pumhmi thazaang cun zeitindah na ṭhawn khawh lai? Innchung tangah le thla cam lo. Bible rel lo. Facebook lawng, Facebook lawng zoh. Na taksa rawl pei na cawm tuk cu. Na pumsa duhnak kha he na cawm le na cenh tuk le aya hmuh khawh si seh law vei tiat pi sang lai. Mangtara bak si cang lai. Cucaah cun kan thlarau cu a ṭhawng kho lai lo te. Zeicaah a rawl pei kan pek lo cu. Mipa pakhat nih uico uinak le uirang a neih in ti. A sehter hna i uirang nih a tei tuk ti si. Kha hmaizarh ah ka sehter ṭhan hna lai i zei nih dah a tei lai ti ah uirang a cawlcangh ning ṭha tuk. Uirang nih tei ko lai an ti. A hmaizarh ah a van sehter ṭhan hna cu uinak nih a thah deng. Ah zia ya cu tluk cun an i dan cu tluk cun zarhkar khat chungah a lehmi cu a voikhatnak ka sehter hna lio ah khan uinak kha thih dawn in rawl ka pek ti. Asinain uirang tu kha rawl thawn ka cenh ti. Cucaah cun rawl thaw ei caah a thazaang a ṭhawng le uinak kha a tei ti. Uinak nih a tei la nan ti lio ah khan uinak tu kha thih dawn in rawl ka pek le uirang tu kha ka cenh ṭhan ti. Cu tikah uirang nih a tei ṭhannak si ti. Kha cucaah cun khoika ah khan dah an ṭhawnnak cu ai hngat? An eimi rawl ah khan an ṭhawnnak cu ai hngatmi si. Cucaah cun na pumsa duhnak lo ah na tuh a si ahcun a donghnak cu thihnak a si. Thlarau duhnak ah na tuh a si ahcun nunnak le daihnak a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Khoika khan dah na tuh lai? Zei kha dah rawl na pek lai? Cucaah cun nifatin te na nunnak nazi 24 na neihmi khi fel tein rak i suai law hi caan cu thlacamnak ah ka hman lai. Hi caan cu Bible relnak ah ka hman lai tiah rak suai lengmang law tuchun ah Monica nu nih a kan chimh kha ni 21 na ti maw? Ni 21 chung na tuah kel peng kha na tuah peng a si ahcun na zia ai cang lai ti kha. Cucaah cun khakha na tuah peng a si ahcun na pum nih a theih lai. Zingka arkhuang thawhnak khi a lam nai ching i Bible relnak caah thlacamnak caah nai ching a si ahcun maka kha na pum nih a theih cang lai. Kha caan ah khan nai hlau cang lai. Na tho cang lai. Na tuah kelmi kha a hlam cang lai. Cu na tuah peng a si ahcun na buk han ah khan dawh ai khong lai cu. Ai khong lai. Cu tikah a caan phak tikah nangmah lila na khimnak si te lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zum lotu bantukin an tuahmi paoh tuah ve. An eimi paoh ei ve. Hawi ih caan paoh i ih, hawi thawh caan paoh i thawh. A hlei hluat in zei hlei tuahmi hlei zong neih lo tiah cun vawlei mi he hna kan i dannak um ti lo. Cucaah cun zumtu sinain zumtu tisa mi ah kan i chuah cang. Cucaah cun nitin te kan nunnak ah daithlan le thathut hi zumtu hna nunnak ah a ngah lomi si. Tisami ah a kan sertu a si. Cucaah cun zing ka tawh thlacam te hna kan huam lo bupi in i hne hna usih law thla cam usih. Caan lak tein Bible rel hna usih law thla cam hna usih. Pumh caan ah pumhnak ah kal usih. Kan huam tik lawngah i thawh hlah usih. Kan lung thawh caan lawngah i thawh hlah usih. Na uarmi nih pah thawngṭha an chim caan lawngah pumh i tim hlah. Anih nih thawngṭha chim lan ti le ei um rak um hlah. Na duhmi paoh hi na ca a ṭhami si lo. Na duh lomi zong kha ei law na nun cawmtu si lai. Israel mi hna kha lanhtak sa a eiter hna tikah khan a sa lawng a eiter hna lo. An fang kha nan ei chih lai ti. A khami nun zong kha ei chih hau. Mi nun na ei khawh lomi, mi nun na pom khawh lomi zong kha nai hnek a hau cu. Nai hnek lengmang la le na ei lengmang la le duhsah huamsam in na zia ai cang te lai. Hallelujah. Kha Kan nunnak ah hin Pathian nih tlai hna seh ti a kan duh caah a tlaiter khotu a simi a ci kha kan chungah a khumh. Cucu Thiang Thlarau a si. Cu Thiang Thlarau nih a tlaitermi cu zeidah an si tiah cun dawtnak te hna, lawmhnak te hna, daihnak te hna, lungsaunak te hna, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak te hna, mah le mah i tei khawhnak te hna khan si. Sihmanhsehlaw tisa nih a tlaimi cu huatnak te hna, ngaihchiatnak te hna, buainak le lungretheihnak te hna, thintawinak, midang sunghtlak tikah a di rak riammi te hna, a ka pale te ai poi tuk ke ti na tein a lungchung te ne ai oi seh ti phun. Puar ṭhat lo te hna, fel lo te hna, zumh awk tlak lomi sinak te hna, mi nupi a si ti theih ko mi, caan rem lak i an kan hmu lem lo ti i a pumsa nuamhnak kha a hmangtu hna. Kha vialte hna kha tisa sinak na chuakmi si. Zeicaah? Na tisa rawl kha na cenh tuk caah a si. Na pumsa nih a duhmi kha a rawl na pek peng caah a ṭhawng tuk cang. I uah faihnak te hna, mi chimhmi i nautat te hna, mah le mah i tei khawh lo, lungchuak paoh chim, mah serem ning paoh i um, mah zalon ning paoh in ka pawngkam hi ti ka um ah hin an za long ve lo sual hnga maw ti ruat hleng lo in mah le zalong tuk i duh paoh i um te hna. Mah lungchuakmi paoh kei cu ka lungthiang le tuchun ah ka chim cang kha. Kei cu ka lungthiang le aw biachim hna i ka thiam lo le aw ti duh paoh i sum lo i chim. Nangmah cu lungthiang tein na chim na tein khika pa ka dawh rak cel ti lo cu. Khika nu ka dawh rak cel ti lo cu aw. Cucaah cun kha vialte kha tisa sinak in a chuakmi an si. Makha tei khawhnak hnga ding caah cun nitin tein a kan tei khotu ṭhawnnak thazaang kan i lak hau. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun zumtu hna kan ral a ngam bik hi a tlai cang. Ka van hnawh lai. A pakhatnak ah vawlei a si. A pahnihnak ah kan pumsa duhnak hi a si. A pathumnak ah Satan si. Satan rumro puh lai si. Satan cu a donghnak bik ah ka chiah khi. A pakhatnak cu vawlei, vawlei mi hna bantukin vawlei kan tlaihchan tuknak a si. Kan pumsa duhnak a si. Kha a pakhatnak ah vawlei mak a ngam pali a hme hlei kua ah lungretheihnak te hna, rum duhnak te hna, duhnak dangdang hna an hong chuah tikah kha hna nih khan a ṭemṭawn caah theipar zeihmanh a tlai kho lo. Kha duhfahnak, hakkauhnak, rum duhnak te hna, duhnak dangdang hna kha an hong chuah tikah cu nih cun kan thlarau nun theipar lang kho loin a ṭemṭawn. A luat kho ti lo. Zumh awk tlak lo minung hna, vawlei he i hawikomh hi Pathian he i ral a si ti kha na hngal lo maw? Vawlei hawikom si a duhmi paoh nih cun Pathian ral ah an i ser. Cucaah cun vawlei hi na tlaihchan tuk i chaw le va na tlaihchan tuk i na duh tuk a si ahcun vawlei nih an dolh te lai. Vawlei nih an dolh te lai. Vawlei hi siseh, a chung i thilri hi siseh tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah um lo. Pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil hna, mi nih phorhlawtnak ah an hmanmi thil te hna hi Pa sinin a rami an si lo. Vawlei in a rami lawngte an si. Kha pahnihnak kan pumsa duhnak, kan taksa sinak in kan tisa sinak in a chuakmi phorhlawtnak te hna. Kan i phorhlawtpimi nih hin dawh a kan hloh cu. Absalom kha ai phorhlawtnak kha a sam bak si. A sam a ṭha tuk i kum khat ah voi khat lengmang in scale eh, tikel 200 ti ma si kha 200 lengmang hi dawh a sam hi a tan cu. Cu tluk cun a sam a ṭha. Asinatein ai uan tukmi a sam tom kha dawh cung phalo le tang phalo in Ephraim tuhmawng chungah a pa a doh caah tuhmawng chung i a tliknak le a zamnak ah a la nih a tliktak i kuhthing nih kuhthing ṭe nih a sam a sam tom bak in a sum le cung phalo le tang phalo in a thui ko kha. Cucu a thihnak ah a cang. Nih nih kan i phorhlawtpimi hi phorhlawtpi tlak an si lo. Kan i phorhlawtpimi hi cung phalo le tang phalo in a kan thuitu si. Ai phorhlawmi lungthin nih cun milian ngan he khin a kan komhter kho taktak ṭung lo le kanmah nak i a niam deuhmi he khin serem tein bia a kan ruahter kho hoi lo le cung phalo le tang phalo in dawh aho komtu le dawtu nei lo in sivang in a kan tuah ko cu. Kan i phorhlawtpimi hi a kan hrawktu si. Cucaah cun phorhlawtnak, hnahchuahnak a chuahtertu, remlonak, dohnak, ṭhatlonak a phunphun kha an um zungzal. Nahchuahnak cu cancer zawtnak bantuk a si ti. Phungthluk bia a ngan 14 a hme 30 ah. Thil hmete a si natein a voi a tam ahcun mah khan a chuah duh lo a si cun cancer zawtnak ah a cang. Ṭih a nung tuk. Nahchuahnak cu mi ngeih sinak hngarnak in aa thawkmi a si. Anmah tluk si duhnak, Evi le Adam an tluknak kha Pathian tluk si an duhnak kha si. A nuammi si cu zeitluk dah a nuamh hnga? Kha an duhnak vawlei an tlaihchannak nih khan an dirhmun a hrawh hna ti kha kan hmuh kha. A pathumnak ah le a donghnak ah Satan Satan nih hin na duhmi hi a hngalh kan duhmi hi a hngalh. Cucaah cun Jesuh Khrih hmanh zong kha ni 40 chung rawl a ul ah khan a rawl a ṭam tuk cang. Rawl ulnak i a hruaitu kha Thiang Thlarau a si. Matthai a ngan pathum ah khan tipil a ing i tipil innak in a van chuah bak ah khan van in Pathian nih a van chawnh i nangmah hi ka dawtmi ka fapa na si. Cu bak ah cun Thiang Thlarau kha ṭhurei muisam in a liang ah rak i fu. Cu thlarau nih cun ramcar ah Satan nih rak tukforh awk ding ca a hruai ti. Kha a hruai i cuka cun ni 40 le zan 40 rawl a ul. Ni 40 chung kha Satan zong a holh lo. Thiang Thlarau zong a holh lo. An umpi veve ko. Holh lo bak in an um asinatein a bawh bak in an bawh. Jesuh kha a rawl ṭam tuk cang ti kha Satan nih a van hmuh i cu bak ah cun Satan kha holh hram ai thok cang. Lung hi chang ah canter law ei ko ngat a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a lehmi cu ziah minung nunnak hi ti le rawl lawng a si lo. Pathian kaan a chuakmi hi nunnak a si a ti. Cathiang dawh ai chirhchanh kha. Cu bak ah cun Satan nih e cathiang pei ai chirhchanh hi ti le cathiang a van i lak ve le Pathian nih a dawtmi a fale hna cu an i khawn hlan ah a domh tlaih hna tiah a ti. Cucaah cun hi biakinn hin zuang law Pathian nih a vanmi hmang in an domh tlaih lai ti. Jesuh nih a leh ṭhanmi cu Cathiang nih pei na Pathian cu va hneksak hlah ti kha. Cun a kalpi ṭhan tlangpar ah view point bak ah a kaipi. Jerusalem ai dawhnak vialte kha a hmuhter. Na mission hi ka theih. Vailam cungah temtuarnak in vawlei hi cawk hau loin a pek in kan pek lai. Hohmanh nih an kan hmu lo hi. Nangmah le keimah lawng dawh kan si ko hi. Ka hmai ah voi khat ten kun law hong ka bia law a pek in kan pek lai ti. Sitak a ti lo Jesuh nih. Ahohmanh nih an kan hmu lo tiah caan rem a la lo. Cathiang ai lak i Cathiang nih pei na Pathian lawnglawng kha na biak lai i amah rian lawng na ṭuan lai ti kha Bawipa min thangṭhat ko seh. Kha vialte kha Jesuh Khrih nih e um ta rih zeitin Messi kha khoika Bible cang ah hme zeitin Messi kha tiin Bible kha kawl seh law kha kar ah khan Satan nih a nawn nok la. Makha vialte kha khoika dah Jesuh nih a la. Nifatin ten a chungah a rak um ciami a lungthin chungah a rak um ciami kha pei harnak tukforhnak a ton tikah macucu Thiang Thlarau nih a bawmh le a tharpiak le macu Pathian bia chirhchan in Satan kha doh cu. Ninne na nunnak a hneksaknak le tukforhnak tampi na ton caan um te lai. Vawlei nih hakkauhnak nih vawlei mi hna na kiangkap mi hna bantukin na lungthin nih kal a duh caan um te lai. Khi lio caan ah khan Pathian bia tampi na chung um ahcun hakkauhnak nak in le Jesuh nih a timi zeidang vialte nakin Pathian pennak kha biapi deuh ah ruat u. Zeidang vialte zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai tiah a timi kha na lungthin nih a van hngalh tikah cun hawi nih an tuahmi paoh zong kha ningcang lo deuh a si timi zong kha sum khawhnak lungthin na van neih lai i cu nih cun na nun an hruai lai cu. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zumtu hna nih cun Pathian a ṭihmi hna nih cun a donghnak bik ah a pawcawmnak ca i rian a ṭuanmi hmanh hi a ti. Midang caah hmaizah awk a tlak, midang nih hmaizah awk a tlakmi le midang caah ṭhahnem santlaimi siseh ti. Phaisa hmuhnak men paoh zong in zumtu hna cu kan pawcawmnak ca rian ṭuan hi Pathian nih a kan sanh lo. Mi hi thil ka tuahmi ka ṭuanmi ka phaisa hmuhnak nih hin Bawipa a lawmhter maw ti kha thlarau mi fa hna nih cun ralring tein zoh awk a si. Titus chungah kan chimmi si. Cucaah cun phaisa duh tuk le vawlei duh tuk hi zumtu tisami sinak ah a kan hriltu a si. Nitin ten na pumsa duhnak kha usa na pek i pek na tuah lengmang a si ahcun a donghnak ah na thlarau nun a hul lai i zumtu tisami ah na cang lai. Thla na cam tikah na hninghno ti lai lo. Bible na rel tikah a thawtnak na thei ti lai lo. Na mitkuhnak an petu an thlimtu a cang cang lai. A thawtnak na thei ti lai lo. Cu tikah na nun a sivang lai. A sivang tikah cun duhsah huamsam in negative thought a ra lai. Khuaruahnak ṭhalo, mi cungah ngaihthiam khawh lonak, mi ṭhatnak hmuh khawh lonak na nunnak an ṭemṭawn lai. Sihmanhsehlaw na pumsa duhnak kha usa pe hlah law thlarau duhnak tu kha usa rak pe law amah hruainak tu cu rak zul law a lam na zulh a si ahcun amah nih na nunnak an sersiam lai i amah chungin a chuakmi nunnak cerhti kha na chungin a put lai i vaupini a chuah tik zongah vaupini nih na nun hi an rocarter ti lai lo. Zeicaah na chungah cawmtu um cang lai caah a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nihin ni ah zeidah zumhnak i kar hlang kho loin an ṭemṭawntu si? Zeidah an tlaitu si? Na pumsa duhnak hi zeidah a si? Pathian he nai pehtlaihnak ah an hrawktu le an blocktu le na nun a hultertu hi zeidah a si? Tuzan ah Bawipa hmai ah rak phuang law Bawipa hihi ka tei khawh lomi si. Na hmai ah ka rak chuahpi. Hi ka tei khawh lomi hi Bawipa nangmah nih tei khawhnak ṭhawnnak rak pe law. Na Thiang Thlarau in ka chungah a thar in rian rak ṭuan ṭhan law. Ṭhawnnak rak ka pe law. Keimah duh bang si loin nangmah duhnak tu kha ka duhnak ngam bik ah kai chiah khawh cang nak hnga. Bawipa nangmah nih ka nunnak he rak hruai cang tiah Thiang Thlarau sawm hna u sih. Hallelujah. Kan dihlak tein kan dir hna lai i worship team nih an van kan hruai lai. Ka hin Monica pa nih a chim cang bantukin voikhat kai camh cang ti hlah voihnih kai camh cang ti hlah hika hmun ah hin rak ra law a thar in thazaang thar rak la Thiang Thlarau kha bawmhnak rak hal na nunnak ah a tapmi na tei khawh lomi thil hmete a lo lai na tein Facebook hna si men lai Na nunnak an ṭemṭawntu vialte kha tuzan ah a thar in Bawipa hmai ah phoih ding in Thiang Thlarau ṭhawnnak sawm hna usih. Uh, tling lo hman usih Jesuh thawng in mitling kan si ti kha kan nei maw? Mm. Ah, kan cawng ko, kan cawng ko. Simon Pata. Bawm ta phen. Hallelujah. Eden sual tluk ruangah Bawipa ca rimchiami misual mi nang le kei cu Bawipa nih rimhmui cohlan awk tlak in a kan ser. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat u sih. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat u sih. Tling lo hmanh u sih. Tling lo hmanh si, Jesuh thawngin mitling kan si. Kan rimchia hmanhseh, Jesuh thawngin rimhmui kan si. Thurhnawm hmanh u si, Jesuh thawngin mithiang kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Kannih cu khual a kalmi kan si lo. Calvary tikhur ah kholhcia kan si. Kholhcia mi kan si. Mithianghlim vansi ram dawh cotu dingmi kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat u sih. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat u sih. Tling lo hmanh si, Jesuh thawngin mitling kan si. Kan rimchia hmanhseh, Jesuh thawngin rimhmui kan si. Thurhnawm hmanh u si, Jesuh thawngin mithiang kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Van pangpar dawh bang zoh lo in e. Van pangpar dawh bang zoh cim lo in e. Kan i dawhnak Kan i dawhnak mikip hmuhter hna u sih. Kan phaknak kan umnak hmun kan umnak hmun kip pulpit ah ser in. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat u sih. Tling lo hmanh si, Jesuh thawngin mitling kan si. Kan rimchia hmanhseh, Jesuh thawngin rimhmui kan si. Thurhnawm hmanh u si, Jesuh thawngin mithiang kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat u sih. Eden sual tluk ruangah Bawipa ca rimchiami misual mi nang le kei cu Bawipa nih Bawipa nih rimhmui cohlan awk tlak in Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat u sih. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat u sih. Tling lo hmanh u sih, Jesuh thawngin mitling kan si. Kan rimchia hmanhseh, Jesuh thawngin rimhmui kan si. Thurhnawm hmanh u sih, Jesuh thawngin mithiang kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Kannih cu khual a kalmi kan si lo. Kannih cu khual a kalmi kan Calvary si tikhur lo. ah kholhcia Calvary tikhur ah kholhciami kan si. Mithianghlim dingmi kan si. Hallelujah, Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat u sih. Ding lo an si, Jesuh thawngin mitling kan si. Kan rimchia hmanhseh, Jesuh thawngin rimhmui kan si. Thurhnawm hmanh u sih, Jesuh thawngin mithiang kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Van pangpar dawh bang sang cum lo. Kan i dawhnak mikip Kan i hmuhter u sih. dawhnak mikip hmuhter u sih. Kan phaknak kan umnak hmun kip pulpit ah ser in. Hallelujah, Jesuh thangṭhat u sih. Tlinglo kan si, Jesuh thawngin mitling kan si. Kan rimchia hmanhseh, Jesuh thawngin rimhmui kan si. Thurhnawm hmanh u sih, Jesuh thawngin mithiang kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Hallelujah. Tuzan cu Monica nu le a biasak nu le keimah nih thla kan in campiak hna lai i ah khin kan pathum tein artlang tein keimah nih pakhat ka campiak ahcun Monica nu nih a biasak nu nih tikhin kan van i chawng lai i thla kan cam hlan ah kan tuah dingmi cu Hallelujah chorus kan sa lai kan sak khawh in kan dihlak in kan nunnak kha Bawipa sinah kan pek hmasa hna lai. I camping crusade kan tuahnak ah an rak ra cio cio i pumh cio cio ah a hmaika zong ah an rak ra cio cio i ṭhenkhat nih cun khuaruahhar in Thiang Thlarau nih a tongh hna i ṭhenkhat pawl cu an lawng hna in an kir tawn. Zei ruangah dah si ti ahcun Bawipa cu thleidannak a ngeimi a si lo nain kanmah nih kan rak i biataknak le kan rak zumhnak le zeitindah Bawipa kan rak fuhpenh tinak ah khan Thiang Thlarau nih rian ṭuan tawn. Cucaah cun atu zan ah sawm kan duhmi hna cu Bawipa atu zan ah midang fanu fapa na Thiang Thlarau na tongh hna i an nunnak ah rian na ṭuan tikah keimah zong ka lenhtak hlah. Atu zan ah hin Bawipa nangmah nih na ka tong lo i nangmah he kan i ton lo ahcun Bawipa ka lawi lai lo. Bawipa nangmah kan ton hlan lo ka lawi lai lo tiah na thinlung dihlak khan Bawipa rak pe. Nazareth Jesuh ka zaangfah ko. Nazareth Jesuh ka kaltak hlah tiah thla na rak cam ve te lai. Cu tikah cun khuaruahhar in atu zan ah hin hika a hmai i na rak rat hnawhchanmi kha Bawipa nih an pek te ko lai. Atu zan cu na thinlung vialte kha Bawipa sinah na pek lai. Ṭih a nung bikmi Thiang Thlarau he i ton khawh lonak, Bawipa he i ton khawh lonak cu zei thil si ti sachet a pakhatnak ah ningzahnak. Na ning a zahnak nih Thiang Thlarau he an tonter kho lo. Cu khawh cun zeidah si ti cu cun lungkhonnak le uahnak, keimah tinak, zeirel lonak nih Bawipa he an tonter kho lai lo. Cucaah cun na ningzahnak vialte atu ah hin kaltak. Nai uahnak, na lungkhonnak vialte kaltak. Cu tikah cun Thiang Thlarau nih an ton colh ko lai. Hallelujah. Kan kut kan thlir hna lai. Hallelujah chorus kan sa hna lai. Hallelujah, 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Kan nol rih lai. Online in a rak i pummi vialte zong na umnak hmun te khan na kut rak thlir ve. Na zawtnak, na fahnak caah thla kan in campiak ve lai. Vawlei cung hmun kip in online in a rak i pummi vialte na umnak hmun khan na kut rak thlir. Hallelujah rak au ve. Thiang Thlarau nih na umnak in a rak in tong ve te ko lai. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Kan sa rih lai. Na duh si le na khup rak i bil te ko. Na duh si le dir bu. A duhmi nih khup bil khawh, a duhmi nih dir dir khawh. Nangmah le na nunnak um ning te, na duh le a bok zong bok ko. Na duh le na khup i bil, na duh le dir ko. Na nunnak a um ning te. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah kan au hna lai kan i ap hna lai. Na duh le voi khat, na duh le voi thum, na duh le voi 50, na duh le voi 100, na nunnak ah a um eh dik tiangin Hallelujah rak au law cu khawh hnu cun Bawipa atu zan ah ka nunnak kan pe. Thlarau Thianghlim ka nunnak kan pe. Bawipa nangmah he ton lo cun tuzan ka kir lai lo. Ka zeizong vialte kan pek tiah Hallelujah diriam tein au khawh hnu ah na nunnak rak pe te. Hallelujah kan au hna lai. Hallelujah. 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 Hallelujah, Hallelujah, Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim. Atu zan ah na fanu na fapa nunnak ah rian ṭuan ṭhan ko. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim. Jesuh Khrih Bawipa, Jesuh Khrih Bawipa. Atu zan ah na fanu le na fapa nunnak ah rian ṭuan ṭhan ko. Pentecost Thiang Thlarau, Pentecost Thiang Thlarau. Nangmah kan in sawm ṭhan. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim. Atu zan ah Hallelujah, Thlarau Thianghlim atu zan ah. Oh, nangmah kan sawm ṭhan. Na fanu na fapa nunnak ah rian ṭuan ṭhan. Ah, kaltak hna hlah, kaltak hna hlah. Oh, Thlarau Thianghlim kaltak hna hlah, kaltak hna hlah. Nazareth Jesuh kaltak hna hlah. Hallelujah. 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 Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim. Hallelujah, Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim. Oh, hallelujah, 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 amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim, na fanu le na fapa nunnak ah rian ṭuan ṭhan ko. Jesuh Khrih Bawipa, Nazareth Jesuh. Jesuh Khrih ka Bawipa, Jesuh Khrih ka Bawipa. Atu zan ah na fanu le na fapa nunnak ah rian ṭuan ṭhan ko. Jesuh na thisen in ka ṭawl hna. Jesuh na min in thlacamnak ka pek hna. Jesuh na thisen in ka ṭawl hna. Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Oh, hallelujah. Jesuh na thisen in ka ṭawl hna. Jesuh na thisen in ka thuam hna. Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Oh, Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim, nangmah nih van tawng ko hna. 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 Koi van ka bawm pat Nangmah nih van tawng. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim. Hallelujah, hallelujah, amen. Thlarau Thianghlim kang dih ko hna, kang dih ko hna, kang dih ko hna. Kang dih ko hna, kang dih ko hna, kang dih ko hna. Kang dih ko hna, kang dih ko hna, kang dih ko hna. Thlarau Thianghlim kang dih ko hna, kang dih ko hna. Thlarau Thianghlim kang dih ko hna. Kang dih ko hna, kang dih ko hna. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim. Na fanu na fapa nunnak ah rian ṭuan ko. Na fanu na fapa nunnak ah bia chim ko. Thlarau Thianghlim na fanu na fapa nunnak ah rian ṭuan ko. Na fanu na fapa nunnak ah bia chim ko. Thlarau Thianghlim kang dih ko hna, kang dih ko hna, kang dih ko. Kang dih ko hna, Thlarau Thianghlim kang dih ko hna. Kang dih hna, kang dih hna, kang dih hna. Thlarau Thianghlim kang dih hna, kang dih hna, kang dih hna. Hallelujah, hallelujah, Thlarau Thianghlim kang dih ko hna, kang dih ko hna. Monica nu le Abisak nu nih thla an campiak hna lai. Monica nu le Abisak nu nih thla an campiak hna lai. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim kang dih ko hna. Hallelujah, hallelujah. Thlarau Thianghlim kang dih ko hna. Kang dih hna, kang dih hna Thlarau Thianghlim. Jesuh na thisen in ka ṭawl hna. Online in ai pummi vialte Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Jesuh thisen in kan ṭawl hna. Hallelujah, hallelujah Thlarau Thianghlim. Na fanu le na fapa nunnak ah rian ṭuan ko. Na fanu le na fapa nunnak ah bia chim ko. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim. Hallelujah Bawipa, atu zan ah. Oh, na fale Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Na fale Jesuh thisen in ka ṭawl hna. Bawipa, kaltak hna hlah. Bawipa, lentak hna hlah. Bawipa, kaltak hna hlah. Lentak hna hlah, lentak hna hlah. Pakhat cio an nunnak Bawipa nangmah nih van tawng ko hna. Pakhat cio an nunnak nangmah nih van tawng ko hna. Oh, hallelujah. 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 Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thlarau Thianghlim. Na fanu na fapa nunnak ah rian ṭuan bia van chim ko. U le nau hna atu zan ah zeidang vialte nak na herh bikmi cu Nazareth Jesuh a si. Zeidang vialte nak na herh bikmi cu Thiang Thlarau a si. Jesuh cu kan ngaihchiat caan zongah kan si ṭhat lio zongah zeitik caan paoh ah kan herh zungzal. Thla rak cam, thla rak cam. Na kut van thlir tuah, na kut van thlir ṭhan tuah u. Thla cammi thla rak cam u, thla cammi thla rak cam u. Zungzal nangmah kan herh nun ṭha Bawipa. Nangmah aw lawng nih kan ha a ngamter. Hallelujah. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim. Atu zan ah na fanu na fapa nunnak ah rian ṭuan ko. Khi ka khen va kal, ka khen va kal, thla kan thla kan in campiak lai ka khin. Hallelujah. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim. Te ka le hin, nu bawi ka le hin. Dir thla kan campiak lai. Hallelujah. Thlarau Thianghlim. Na fanu Jesuh thisen in ka ṭaw. Jesuh. Ka Lungfar ka in tikah Lungfar ka in tikah a ka thei lo. Kan herh ko maw kan herh ko. Kan in herh ko Zungzal nangmah kan herh lawm caan zung. Zungzal nangmah kan herh lawm caan zongah nangmah tel lo cun cun ṭha Thla kan in campiak mi hna kha kan colh hlah u. Kan in campiak khawh hna in nan khuapi bin law Pathian sinah rak i ap u. Thla kan campiak khawh hna in kal colh hlah u. Nan khuapi bin law Pathian sinah nan nunnak rak ap u. Atu thluachuah ka pe tuah na si ka Zungzal nangmah kan herh na duhnak cu. Zungzal nangmah Na duhnak tuah kha nifatin in kan Na duhnak cu nifa ka tuahnak hna ka cawnpiak tuah. Kan herh ko maw kan herh ko Zungzal kan herh ko atu thluachuah ka pe tuah na si ka ra. Zungzal nangmah kan herh a thiang bikmi. Zungzal nangmah kan herh a thiang bikmi na min ka siter tuah Maw Pathian fa kan herh ko maw kan herh ko a zungzal kan herh ko atu thluachuah ka pe tuah na si Zungzal nangmah kan herh nun ṭha Bawipa. Zungzal nangmah kan ṭha tukmi Bawipa nangmah lawng kan in Bawipa nangmah kan em lo kha zungzal in thei kan duh. Nangmah nem lo lawng hi kan tonnak a nangmah kan Bawipa kan in herh tuk. Bawipa kan in herh Zungzal nangmah kan herh ka nei tu. Zungzal nangmah kan herh run ka nei tuah. Lungfar ka in tikah a ka tei lo. Kan herh ko maw kan herh ko a zungzal kan herh ko atu thluachuah ka pe tuah na si ka Zungzal nangmah kan herh lawm caan zongah. Zungzal nangmah kan i lawmhnak sung Bawipa nangmah na sinah tel lo cu ti kan nunnak mi zeihmanh kan ṭha lo. Zei kan san lai lo pok lo lo ti kan si Bawipa. ka pe tuah na sinah. Zungzal nangmah kan herh na duhnak cu. Zungzal nangmah kan herh na duhnak cu. Nifa ka tuahnak hnga ka cawnpiak tuah. Kan herh ko maw kan herh ko a zungzal kan herh ko atu thluachuah ka pe tuah na sin ka ra. Nangmah kan herh a thiang bikmi. Zungzal nangmah kan herh a thiang bikmi na mi ka siter tuah Maw Pathian fa. Kan herh ko maw kan herh ko a zungzal kan herh ko atu thluachuah ka pe tuah na sin ka ra. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah rak kir cang. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngan deuh. Donghmi ngei lo Bawipa dawtnak na ca zungzal in a lawng. Nunnak tinung cu atu rak ding cang, khamtu Bawi nih an hngah ko. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak, sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak. Misual kan lei a ṭangmi, misual kan lei a ṭangmi, a bin a dawtnak Pathian, dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Misual nang le kei aiawh in, misual nang le kei aiawh in, vailam ah thihnak kan sual, kan sualnak leiba a cham. Nang le kei luat kan nang le kei mi luat kan si. Kanmah tuahsernak ah tel lo. Kanmah tuahsernak ah tel lo. Dawtu pa dawtnak a si. Dawtu pa dawtnak a si. Oh, a sunglawi e. Oh, a sunglawi hringhran. A sunglawi hringhran. Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak khuaruahhar. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a ṭang. A min a dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan ca lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu nih. Vawlei uktu le nawlngeitu nih misual a kawl tikah. Jesuh nih misual a kawl i a hmuhmi cu a sualnak ngaihthiam a thilrit a cang zungzal nunnak ro a pek. Amen. Dawtnak dawtnak dongthiam lo Bawipa dawtnak sualnak vialte ngaihthiamtu sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak misual kan lei a ṭang i a min ah dawtnak Pathian a min ah dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan zalam le biatak le nunnak a si. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah rak i cang. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngan. Dawtmi ngei lo Bawipa dawtnak na ca zungzal in a lawm. Na ca zungzal in nunnak tilung cu atu rang ding cang khamtu Bawi an hna Atu rang ding cang khamtu Bawi nih an hna ko. Dawtnak dongthiam lo Bawipa dawtnak Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak misual kan lei ah ṭhang i a min ah dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan zalam le biatak le nunnak a si. Misual nang le kei aiawh in misual nang le kei aiawh in vailam ah thihnak an tuar. Ka sualnak leiba a cham ding nang le kei tui luat kan si. Kanmah tuahsernak ai tel lo, dawtu ka dawtnak a si. Aw sunglawi e, a sunglawi hringhran, Bawipa dawtnak khuaruahhar dawtnak Dawtnak dongthiam lo Bawipa dawtnak Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak Misual kan lei ah cang Misual kan lei ah cang i a min ah dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan zalam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawl tikah an hmuh ahcun an tuk an velh an tlaih i thong ah an khum. Siseh Bawi Bethel nupa pawl kha thla kan cam tikah khan rak kan bawm mu Bethel nupa pawl kha. Cu a sual a ngaihthiam a thilri a cang zungzal nunnak ro a pek. Dawtnak dongthiam lo Bawipa dawtnak Sualnak Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak misual kan lei ah ṭang i a min ah dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan zalam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawl tikah an hmuh ahcun.